Upa Haolung hi hung talou pu, Paojachung Doungel le hung talou pi, Chongkol Doungel Laigilda gup lah a ani chan ahi. Pakai kum sing 1973, 29 Tolbol nin, Leilon vangkho a ana pengin ahi. Christa tahsan kit ding kiphotchetnan, misim 25 Tolbol, 1987 kumin Pastor K. Lala Thienphu inan puina lut in ahi. Apenna kho Leilon a kon Pimuding vangkho ahin jot kum. Leilon a kon Bijang ahin jot kum, 1982, Bijang a kon Gangpichai ajot kum, 1983, Gangpichai a kona Elkhonum. Elkhonum a kona Pimuding vangkho kum 2013. 1990 kumin hung talou Pu Letchung Doungel le hung talou pi Meikhuthing Doungel Laigilda gup lah a, aneopen Nu Palkim Doungel toh gamsunga chengkhom ding dan ngaiyin kichenna ana nei lhonin, Pathen vangboh jalin pasal nga le numei khat ahing lhonin ahi. Upa Haolung hi Pathen thu khohsah mi khat ahina toh lhonin, houbung sunga jong ajo chanin pan ahin la tou peh in, hitia pontho tah a pan ahin la tou nan bana, houbung sunga lamkai chingin upa ordain bol dingin pha akisan, misim 25 lhagam 20, 26 nin Reverend Janglet Lunkim, Moderator KCC Manipur Synod Thienphu hina, Pimuding Christian Church muna upa ngapvetna ana changin ahi. Houbung lhacha na ana tohna ho, Missionary Chairman, Karbi Anglong Assam, Khanglai Chairman, Gangpichai CC2, Houbung Chairman, Gangpichai CC2, GMS Chairman, kum 2015 pat 26 chan, Pimuding Christian Church. Houbung Chairman, kum 2021 na pat 23, Pimuding Christian Church. Veng upa hina, naosen melthah houin a ana lhandoh jat pasal sagi le numei ko agoma 16. Achesa kum 2023 bulten sim 20 tahsa damlona ahin nei jin, insung miten adam ding dei jeh in, nisim 17 nin Imphal RIMS Hospital muna Doctor Sachin koma ana puiyin, anatna fatty liver, gastric, chule BP high ana nei jin ahi. Hitichun Doctor Sachin jong le ai pehjal in anatna ahung ol in, ahin gelphah lou la la tol jeh in akijenna mun aban che jong thei talou in, hitichun in muna patsa pharmacy lou le ai kilah in ana kijen kho tan ahi. Kum 2025 lhakao nisim 14 nin anatna ahung phong kit in, hinlah mihing lunggel in kijen toh natoh ahin pot kit in, ahile vangset umtah in nisim 17 lhakao 25 jinglam nidan pung 11 minute 10 vel in anatnan jen thei lou khop in ahin phatan, hitichun thoupi thei kitalouvin angai tah insung mi, sopi u le nao, chule houbung mite dalhan Pakai koma choldo din ana masa tai. Aha lai tah hitabanga houbung mite jeh a, aga loupi tah a toh laiya, leiset a minset nei jeng jongle, lhagao langa lungmonna tamtah eidalha peh uve ti ihet jeh in, um talou jongle, Haokholun sungin kipa thu kaboh kit ahi. Chu tuni a kona, ken jong chungchanga hi kam khat beh kasei lou ahile, kalung anop lou ding jeh a chu, chomcha houlimna kanei kipa e. Workshop lang mama. Yo, amit be ki hai. Tu chu, agi dunga chu na. Tampi khat ma pen pen a kihol na jong. Ei jong le. Tahsan ti dola themkhat i vet kit na le. Neo khat cheng khat jong kihou man lou a le. Mihem lunggel. Ahile Pathen in boina ding malam uva eimu pu sao tah ding uva sanga chu eiho kiven thei a, thei a. I um diu pa, i gonpi un tin. Hichun nangho lunghem na tahsa thun puna um le, um den ti. Jeng jong le. Nahung vailhun nauva kon insung mi jong le, chun pa. Insung lou, nen nauva kon. Houbung mite. Kila toh khom ti, tin insung langa ho. Chi jong le, houbung mina. Nangho hi lim na kan nei ve. Hichun ipi ti le, Pathen henga vailhunna taona nei u hite. Ka kipah u hi Pakai. Boi lheh jong, hahsa lheh jong, laga la tu um jong le. Ka Pathen o. Kijen mo le, keng le, kivui thei lou a tampi, lung kimu lou ka um tampi. Tabang phat na jong Pakai. Tunin hiche na lhachapu hi. Chate naote mun chom cheh um hen lang, teng le sopi u na mun chom cheh um jong le. Tahsa thina dola, mihem thina dola, phat kitup cheh cha hinkho gei a kivoh thei a na nei koi jiu na min loupi ka thangvah ahi. Lhaset muiset a lhat um kam, mihem hinan ka kitim jou poi. Ijeng le ka Pakai ka Pathen, ka lungmonna pen pa u chu ka Pathen, nangma leiset in hin lon neipeh u hi. Nangma hiche lenggam kahung lhun theina ding uva, hiche lenggam lhunna dinga nangma kipana loupina tong ding le bol dinga neikoi u hiche kageldoh uva, hiche kasopipa u tin insunga mipa hi Pakai, nangma dinga toh thei chan atoh a, bol thei chan abol a, tua nangman kichol tan nati ti hon. Imachan hiche thilgon hi imacha tha kanei poi, namin loupi kathangvah. Hiche insung mite jong lungmon lhamon eipen lang, houbung mite jong lungmon eipeuvin ti hi kalunghemnau le kalungnau. Hiche puldona hi, hiche mihem hina kisanpu kahinau, kathupnau nahe suh kei Pakai. Hiche tilou nangman neipeh tolou keihon lungmonna kanei pouve. Hichun sopi u nanao chate, sopi u nanao jong Pakai mun lhaka te genthei tah a amahon. Pakai, hiche long ahin del nauva kona, tina hon jan, hiang hung vai tung, namin loupi kathangvah ahi. Hijeh chun houbung mite toh insung miten, jing nikho hi Pakai, nangma loupina dinga lom tah a ama hi, tahsa chu tahsa, leiset nangma loupina min sol u patna. Kin ho kichai theina diuvin na Lhagao in tujan nei umpi nei phatthei nei boh nei tia. Thisan a eilhatdoh hing jing Pakai, Christa mina kathum ahi. Amen. Kisei dan dan in tu nong na lel di na. Kisei dan dan in. Napa na pula napa ko ken ke ya ka na koi hai ta. Hung hung ta be ta napa na. O ka ngai, kikhen louna gam nom a i lenna diu mun chu. Nom a Itih tah le ahung hung ding. Kikhen louna khopi. Kavaveina lui dung hi. Ikikhenna kakap bang hi. Van mun loupi kagal e. Kikhen aumlou kahet e. Leilung don lungjin hesohna jou. Tia chu kilhon u te kitia, nang na kilet sa. He, Felix. Ni be ki be pai kap to. Ma la he. He, ham. Hat pen pa chang. Ni zani wala mi be ki be pa ho. Yala bu. Mi be ki be pa, mi be ki be pa, ti pa. Hung lulu na pang pa yung pang lam sa ajo ko dinga. Tel thei mo mong. Pai ta ka mu pha lou chu ya chu. Na bol hoi ve. Hoi ti. Tai ba bol. Yang chu thingtang ya jaga na. Ni na ya. Ngailutna jal a lhamon a kina hung kimangcha ho jouse, khosung mi hin, houbung mi hin, sang le lhang a houbung mite ho jouse, nachung cheh uva kipa thu seiyin lemna kahin nei uvin ahi. Tuna kimanchah ding u program khatvei sim ding ting. Pimoding Christian Church, Christa jal a sopi deitah Upa Haolun Doungel. Apen ni, nisim 29, alha 1 kum 1973. Amollem ni ahile, nisim 17, alha 3 kum 2025. Program kipat phat hi, nidan 11 la hung kipan ding ahin. Vaihom ding Upa Lalminlen Khongsai, Houbung Chairman, kin thempu Pastor Seilenthang Khongsai, Khengjang Gambi Pastor. Thangvahna houbung la number 271. Thina lui gal a khopi hoitah a um. Thangvahna taona Upa Lammang Chongloi. Insung mite phat hin tin, chuteng le pute phat, chujou teng le inpi pu phat hin tin, chujou teng le Khengjang Gambi phat hin tin, chuteng le tolsung houbung phat hung hi ding. Chuchong kichai chai le, tuni kin thempu pa phat hin tin, ama hin phat, phat mun langchan geiya, aman makaina hung kimanchah ding u ahi. Teni umna het lhon lou hi ti kei. Adalhah mang jeng hon um ji den ni, adalhah man ni tuma kijol doh hi ti. Hiche ka ga sei lona chu. Keini hi tahsa loi lu la jong kivop thei tha kai kha. Hou thu la to khompi lamkai dang ho ka kivop thei pouve ka tina hi po. Keini loi lu la. Chule jong keini hi ka in lhon jong kinaicha hi ahi. Ipi thu ipi la hile. Kijatona anaicha hi ahi. Ka kijato jing lhon le. Mi muna kivop thei jet dan a ko. Tong thei de pon tin. Ahin ijakai hi naicha lhon a kho kho na hi. Ga kihetto uva, ga kijotto uva na thei mun ahi a chu. Ichan gei phat a keini jong kikhen thei le lai ko ka man. Kei jong ka ngai mama jing, ka lungset mama jing, ka homtho mama jing. Tahsa gam a ka loi ka gol a dingin jong ka it mama jing, ka ngailu mama jing. Hou thu dol in jong, kei jong ama bei ka kalsong thei. Ama jong kei bei na kalsong thei. Kin neo khat cha khat, dammo hahsat ka vetna ding hi jong le. Loi le gol dang ho toh khompi ho, itham toh mun jong, ja chom chom ho ana nei kha teng le. Amaho i nga kah a chu, hilang a boi jong sa, ana boi lha pai ding. Hiche sanga chu, a um pen, a kinai pen chu, ka kikou tu ji lhon le. Hichan gei dinmun chu ka pha ji. Ama jong hin he o, nang hinkho hi ka vet le. Nasatah in kitilna ka nei e eiti chu. Ipi lang ham chu ken ka ha sei thei. Ken jong ama hinkho ahi. Jan hin jong upa pu, upa Seilun jong asei. Ama hinkho dan a jong. Mi tamtah hin kihil theina kinei. Kei seh seh jong. Ama hinkho dan a hi. Ichan gei ham khat a, lhagao hinkho lampi chena ahi. Ama hi. Ve hi jing a, ama chondan a hi, lhagao hinkho a kimanchahna jong hi, kimanchahna ka nei hi ti jong. Ama a kona hi jong, ka ga sei jong. Kei khu man lhon don, dan lhon hi. Kum 2023 ahin. Achom khat lai ho gim nom dang long le, achom khat ta, ta man te, phat bang, bang le. Mang nom a, abang le. Igam itang a, jani. I khosung le, i houbung sunga, loi pa ya, tan mai. Ani sinna tu. Aban joma, hamsetna, bante ho umlouva, Lalpan hun phatah mai eipeh jikin, kipa thu kava gen ahi. Kava gen nop chu, kei chu, eihelou tia dinga chun, Lelon lam, Elmun lai a kho neitu le kahi, hijeh bana chun, Kouchom upa le kahi. Hichu kamin chu Upa Thangkholen. Eihelou tia dinga, kava kigen ahi. Kipat in Lelon ahin sem ang kha, ahung pang lou peh u. Ila het kei le kipat in. Apate pani unau ahiuva, Haolun, apate hi, apalen, ama hi, aneo le pa cha ahi. Apalen khang a chu lengan, aum chan le chen chan u chun, Lelon khopi sunga poimo tak mai a thu le la a, semang ala pang tou te ahiu. Ti chu kava gen langa, hijeh bana chun apate ni, ani te le ni ahin. Ani len chu abei ta, ani neo chu kei a dinga, kei chunga pa ka u loinu ahi. Kei chu jani kha hung ka dingin ka gingcha. Khuti chu hijekin kava gen nop chu apa upa u chung chu toh ala kileng khom a, i chung mi ahi. Ama sang anaonu chu kei upa loinu ahi. Hilele, pen dan hin dan a chun, kum jangkai, kum ni, kum thum neo jo kei le lengan, khang che dan a chun, khang noi nung khang lai, ti te ho le kipor khom. 1964 kum ahin, Leilon gam chu Presbytery kouchom ana hin. Lun kipacha kihoulim thei talou. Ibola, kin nang ta gin mitsinna la toga. Nung loi chu ko vel bu na kin ta kihe talou te le hiva. Bopi ana tung masa te le hiva ti masa le ta ye ko. Ye ne tam ta kin kin le. Aloi nu ko hem. Ye aloi nu. Kei chu koiman jong nahet lou mai thei u hin. Khaolun dinga hi, anute la, anute hi sagi kahiuvin. Anute hi sagi kahina uva hin kei hi aneo lam kahin. Khaolun nu hi alen pen ahin. Kingailu tah a hinkho mi khat chun, i u i nao chu kingailu chi ahin, ahivanga ka u teni umchan khanchan ho hi, anu le pa hi ana thi lhon tan. Ana thi jou lhon vang ahin, Khaolun hi chapa hi aching mama in. Alouva thusei pa u pu na hung sei banga chun Leilon a konin ana kichon doh uvin, Gangkichai in ana cheng uvin. Gangkichai a ana chen nauva kon hin, Khaolun te nupa hung Assam lam in chomkhat la um kit uvin. Ahung kit uvin hiche langa hin. Chen ding hi ave le uvin. Kei jong hin, ahilang hi apha masang uvin, boi hi jang lou, ong khun em kati ahile. Khaolun hin tin nasei in. Hiche komun hi ana dei lhen pen tah ana hin. Khun kho, pi mo hi, hiche komun hi chenna ding kadei pen tah e ti. Ale nadei le apha jeng e boi, nang dei dei na chu, ahi jeng e ti hi kana seipeh in. Ahung ahin, khol tabanga hung vahlut, hiche mathem chu hung ngaito a hung vah ahin. Ka u te hi mi sagi kahina uva hin numei ni hi ana um ta ahin. Aum lou pa, aum lou teni hi alen pen nu ana bei in. Aman noiya hin numei khat abei kit in. Hiche numei nu chu ahi kit na le tua Lunthang, Leimakhong a Lunthang. Amanu khu ahi kit in. Lunthang hi toh ka in a hin ahung kisuto lhon in Khaolun hi. Ka la in alheh jeng in chuni chun. Ale, kei hin ti kasei in, kei hin pon kana khon hin. Boi, nang hi nakihetto lhon em kati le. Kakihetto lhon e, ati lhon in. Mi aneo lai uva gam khat a nache chu kihetto lou hitauvin. Kei jong ahin dan lhon chu kasei in. Nanu lhon ucha ahi, tuni hin koma nahung kimuto lhon e kati le. Amani jong hi kingam sung tah in kipah tah in ahung um lhon in. Hichu chun, abana chun ka chop khel leng, chu koma hin, akho hin ahung thum tauvin, ahung thum phat uvin, haosa ten jong, pu te jong hin aphalpi uvin, houbung sunga ahung um kit le alungset mama jeng uvin, u le naovin jong alungset in, tin le houbung khut ngapdet upa ahung kaisah kit uvin. Hiche maban in jong, imalam jouse hin, kave in le Khaolun khankho hi, kangaito le, kakipapi na lentah umin. Keiho ucha ho jong hin, anu teni hi aumlou vang, Thang le Khaolun hi. Keiho ucha lah hin, in khat kanei jongle, katung uvin, kanu lam kasanggol bang uvin, kabol uvin. Kingailu tah hin, kimang in. Ale Khaolun hi, koi kamul bom jongle, imuna jouse hi, lunghai sela, ama hin, seisang a jong toh pa hi, ana tol nom ding. Gentheina tamtah pi ana toh vang ahin, adeh deh in jong, anu hina jal khat na chu kaga sei nom chu, khosung miten nangailu uvin, haosa ten jong nangailu uvin, houbung mi hon jong. Hitabang a hin natung uvin, chan geiya hi natundoh hi kavet le kakipah lheh, kakipapi lheh jeng in. Tuhin ahin nop lai ti tau hite, Pathen na atoh khoh lai tah hin. Ginchat lou hel in aum in, avei hi ama hi avei se hin, ahung chen a kipat hi doctor che jing jing ahi in. Ipi ti ham, pulse natna jong anei jin, sunglam, oilam natna ho jong anei jin. Thil ho jong hi kine kha le kidam mo khante atin. Sa jong nelou, chini bong noi jong nelou, mi neh neh ho jong hi nelou ahin hinkho amang in. Kisum tah in amang in. Ahivangin, ahinkho hi Pathen jong hin kagel ahile, leiset chunga sotpi hing dinga hi aphatsah lou hitante, tuhin alah jeng hi kati le. Jani chu kavet na ahile, kalai ana behseh jengin, sei ding jong kahepon. Pu Daniel toh kakisuto uvin katou uva ahile, aman aseina chun, ate Pu Titha sopipan aseina chun, Haolun tah hi hung hing kit hen lang, kivoh be hen lang, hila kalung ahang val behseh in atin. Hitabang chun ken jong kapohlah behseh man a chun, Haolun tah hi kaden, hiti lom lom a um hi tua hi, um hi ti jeng hi kati le, kakona lheh jengin, ipona soh kei uvin. Tujan in jong houbung miten, jani kipat in, keng le kang u le nao hin, Hitin i lhai khom uvin, tujan in jong ha khovah uvin, tunin jong atoh khompi ho, ahoi kom, hoi kom hijongle, na lim na mel u ka mu soh kei. Anu hina khat na chu ken jong ka kipana, na mel na lim u ka mu ahile, mipite hon ka tha anom in chuteng le, jani a ka mudoh khat chu, nute ho hi ahung lut jouse chun kho nute ho hin, ponsil ahung kichoi uvin, akap soh kei uvin. Taona, ipi le iman diu tam, ipi ti, ibol diu tam, ti hi asei soh kei uvin. Amaho kah a chun kei jong ka mitlhi chu along jeng in aum chan chu ka vet na ahile, ka pon a behseh in. Minu khat athi a, mi chaten akap bang amu uvin. Kei jong ta chun ka hinkho chu kei jong anom mo he jeng in. Ei dinga jong tabang mama chu hin. I cha lai tah uva hinkho be hi in. Ahin, isei ma bangin, eiho dei hihen lang le tu jong hin, lhang sunga jong kiloikhomna tamtah um in, church leader ho um in, HPB ahin, chuteng le adang dang tamtah um in, ima le la ho ahin, jani ho pon ho pu pu loi um in. Hiche ho jouse jong hi, alhat mo na ho, Pathen thu jal a chun, thu asei jongle, athusei jong hi, ikingai nom in, ahinkho hi, akihomtho soh kei in, kihomtho lai tah uva Pathen in ama hi ala ahitan. Ahi ti jong chule, hinkho chu ei thu ahipon, Pathen thu ahin, hichun ahinkho neipan ala ahitan tin, eiho jong, tunung tuban jongle, ilhang sung ahin, ihoubung sung ahin, ikhosung ahin, insung mite ding hin, ama sanga hoijo le phajo Pathen in hung semdoh intin, kipah le thanom tah in hinkho mangjo intin, amitlhi seng, tunia tom pon sep nen lang gentheina ihung hu jouseu. Hiche jeh a chu ken jong, cheng khat cheng ni beh na chung uva kipah thu kasei ding lou ding chu kanom pon. Anu hina jal a cheng khat cheng ni kaga sei in. Chung sana khopi nomtah a chu, an tum ngailou, thingna jong tum ngailou. Kama chu lhandampu le mithengte chen. Chung sana khopi nomtah a chu. Bonchauvin tou ute. Phat lhandohna inei masang uvin, solam, lhumlam, jet le vei, chule khotina haosa, chule kiloikhomna a alom lom a hou lamkai ho, chukit le aja pachan, ahe pachan, ama changval a ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, Upa Haolun mulimna kin a pang panna hung le jouse, nabonchau chunga Pi Molun Christa houbung minin salam le kipana thu kahin phong e, taona najui te. Pakai Pathen, nalungsetna longlou neipui uvin, jan a kona nalhachapu Upa Haolun Doungel, Pakai, hinkho beina, aji acha, ahoubung mi, insung mi, akhosung mi dalhan, nangman nalatan, hijeh chun tuni phat chomcha hi ama vuiliamna kin a hung lha jouse houbung mite kabonchauvin, nalhagaovin eivop man lang, kakin ho kachai takauvin Pakai nangman kaphat ho ijakai a nangma khut na hin pedoh a, napanpi nanghi a kaboncha diuva Jesu Christa mina kathum e. Amen. Kou neidalhahna chungchon uva mi cheng jouse ahung khom mipi jouse chunga kipa thu gaphong kahi e. Ahinla kipa thu iti teng ahi ahile, isei khel le Tuni tabang dinmun a hi kisei khel tabang khat jong um thei. Ajeh chu ka u thi chu ka kipa hi pon. Mi hichang tampi i hung lhahpi pau hi ka kipa jal a chu na. Ka kipah ga ti hi. Chule keiho insung hi ka ngaito ka hile. Phat ana chesa ho ka ven. Le ka kimanchah hon dan, aning a ka gel teng le. Ka pu jou ji poi. Ahinla tuni kho hin, ka u nei dalhahna chunga hin. Mi jat changin, ka upa hi, mi thei hen lang, langkhat a sem ta hijongle. Khosung haosa hin, tin le, houbung mipi ho hin, khanglai ho hin, sah le kang a um. Nangho jousen, ami dan dan a khun ana dop, ana dop leu. Tuni a hi, hiche ngailutpi hi, ama jal a ka chan thei uve ti jong, Pathen jal a ga phongdoh nom kahi. Chule, kan sei chop chi jeng din, angaidan na thim un lang. Hinkho hi ka ven, tu masanga chun, tu kum lang se mong mong hin. Kei na tamjo in phone ho hi ka kivop ji pon, natong mi kihi chun. Ka chate ho, ka jite ho hi, aphat seh le hin, ana phone jat. Cha man ana sei chu, ipi sei jam iti ahile. Ka mang ase e. Itobang a hinkho aman hinam ti hi. Ama kamchang ana hi jing ji. Ka ngaito ka hile kei jong chu. Ipi iti a. Nidang a athusei toh akilou poi. Ka mang ase in. Iti um la um, chibu se a ging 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 na hi. Tukum nang se chun. Ahile ka ngaito ka hile tuni kho hin. Adinmun hi, hicheng hi akeh thim ham, ti jong ina. Ka geldoh in, phamo chu ka sa mama jing. Ipi chu jongle. Kisei sei hen lang, kikap kap hen lang. Kipunna le jongle. Pathen thilgot ahi jeng e ta chu. Kei jong kigel lha kahi jeng. Hia chu tunin vang. Ka u ka vet na le. Na thilbol, na bol. Na bol, na bol va va le. Ka ti da. Ahi chu langkhat a. Ima jouse a hi ama hi. Insung hen lang ahilou lhagao lam jong le. Ka kineppi le. Hita chu phat jouse jouse kana le lhum kha hi. Ahin tuna hi ama chungchang jong hin tin. Tin le thil dang dang a, thil um ding dan ka vetna ahile. Ka chunga ahung lhun phut pa hi ka gel le. A chunga ka le lunghan leu jing. Ama kibol thei jui pon na hi jong le. Hia chu ipi le tuni khun jong ka ngaito. Ka toh diu le ka tam diu tampi ka u kin gon in jong aum in. Ahinla, chenna gena dol thu a hi umkhom lou akihi jeh chun ka hung lhun in ka ven. Minu te ho, houbung mipi te ho, nungah gollhang ho. Na cha dan ho le tu le be ho. Na cha dan ho le, nei ngailutna ho hi. Keihon imachan lethuh thei ka nei pouvin. Pathen na het non le, tin le, na nei na go ho, na than jong na sen ho hi. Pathen in na insung cheu a phattheiboh peh hen ka ti nom in ahi. Achule, adehset in jong ka ga sei nom kit khat chu. Kei hung kondoh nate tile, kapu teu hi kaven. Tuni chana hi ngailut kiti keu keu jongle, kamchang in jong eihil uvin, eitilkhou uvin, tha lou jung a jong, tuni chan geiya insunga kam umnauva hi umkhom jong kahipouvin, vil hah tah le soisah hah te chu hijongle vang, tuni chana eidon nau kagel le, kapu te chung jong nasatah in kipa thu kaphong kahi e. Chule tuni khoa eidalha pau ka u hi, ama hi a inkho thusim chomcha khat gasei le, kapa Paojachung ahi. Ama hin chanu, achate lah in numei jong, numei ijat kei tam chu kaga hethei tapon. Akiti lom lou vang chu, tinai tai kiti thang jong le na. Ikisimtoh thei vah vah lou ahi te. Ana kijihdoh di dan khu hi. Hijongle atamjon het ding kakinem in. Ahin chilang joh chu kaga seinom hilou. Kapan, keini sese Vakhotui cha banga pasal ni bouseh in anei hon. Lekha jong chun ahin khu thusim a chun ahin jao tan tin. Keini kahung kilap thei hon hi, hilanga kaum hon hin, Leilon khoa hi kapen cheh cheh hon hi. Kahung kilap thei hon hon hi, Lamka lang khu kana gei uve, Lamka lang kana cheng uve. Akona chu kapan jong eina vailhah nau hi, nakikhen hon lou ding ti hi. Thuchang lenpen chu eina vailhah hon. Hijeh in, phat chomkhat hi kahung kimangcha uve nai. Ama jong hi, lekha kisutna ho chun gave la kum jong chu chapang cha. Tulai dinga chu upa nom bep hiu hi nalai dan hi. Aman tun eidalha tong leu. Cha khat anei don dunga chun, inchen khosah, khosah ana jal a chun, Assam Karbi Anglong lang kon ana che. Hiang chun, inpi a kaum uvin, inpi a kona chun, aphatchom khat atin, khulang khu ana che na hile. Kei jong chu boi, kum khat kum ni hi, nung kithopi da ti chun. Kei jong chun, kada ti. Kajui jin. Hilanga kakimanchah nau jong chun, ama hin cha khat anei tan, tua lenpen pa hi. Hichun cha chu neocha apha nalai. Ahin kaga seidoh nom chu, hiche kimanchah le, tuchan a hinkho man dan hi. Khenkhat chun, iti mipa, hiche insung ngailu lou e, tiloi um maithei hi. Ahinla ama hinkho man hi ivet na ahile, athima kapachatna thua kasei got jong ahipon na. Aji acha chu dammo hen lang, insunga neh le chah um dan la khohsa lou. Hoilai ham khat aloi hon ahin seina chu, taokhomna dam, ahilou le kimanchahna dam, hoilam a che jeng hi. Hia chu ken jong ima kasei thei lou vangin, Pathen a kimanchah pou kati. Ama panmun chu insunga chu kapan kit jing hi. Anopna gamgam ti chu, aloi ana kaina gamgam a chu, hoilai jong Pathen toh akimanchahna khohsa kei lou mi. Hichan geiya chu ama hi, Pathen thu a hi ana thanom, ana ngaisah mi khat chu ahi. Hijeh hin kangaito na, ama jal a hi tunia jong anaote ho, achate ho, insung hi nasatah in aham no chu boi kahin taokop uve ti hi jing jing hi. Hijeh a hi tuni kho in kangaito na kahile, a-o chang. A-o chang hi kalungsunga aging jing. Kangailu ti vang ia kilo thei tapon ahinla. Pathen in hitobanga akimanchah laitah, mihem hijat in angailut laitah, alah pai. Kavet hile kei jong kakile pa kit e. Hijeh hin, pasal aki vangin, kalunga aneuvin, nei nei thiam uven lang. Ating sei ding ahinkho thusim, keini kahen lang, ting le pi le pu ho, ahilou le jat jat. Hinkho thusim atam lheh in, ahinla phep khat jong akijih tan hi jong. Kasei nom chu tampi um e. Kale kiphat lam kin jol le, houlim them lou kahi. Isei khin um khan ti ka kiphalam kit in. Ipi le, ka u thusim chomcha khat ama hin dan le. Ating le khulanga keini hi nga kiti le, philai a ahung kah bou hin, ka in khen nau ti dam hi. Ka kin khen vang uvin, achapa alen pen hi kei koma um in. Achapan jong, alen pen in jong, apa koma um dan akigel in. Anu le pan jong, amani kom dan akigel in. Ahinla, gal le tol ahung lhun phut nai ahile, hitia hi kiviltu nahung ngahsan, hiche kah hi, hiche gep kah hi, hitia hi, kihouto man lou va hi, kakikhen paipai dan ahitai. Hitin kapuna mama uvin, ahinla keiho sanga, nu le pa te ho, tile kanu dol, kapa dol, kapu dol, kapi dol, nangailut pau hi kaven ahi ahile. Nangho jal jal le, Pathen jal a, nitopna pau, ihilou te, mi ngailut kachan theina pau hi, Pathen nahet jal u le, tile nangho jal hi ti kamudoh in, avel vel a nachung cheh uva kipa thu a apon kahi e. Touna umna hahsat jeh chun hung ding doh kitong la hahsat ding jeh chun, helcha khat, khosung mi le houbung mi in jon kanu nan seitan, kanu neote, kapu chate, kanu neo chate, koi jong chu koi nei tam tam kakihet tou lou e. Hia chu, hilai khosunga hi ka upa hi aum tah vanga hi, kang khat chu achapa hoiche ja, amu hoiche ja, acha chu hoiche ja ti jong na, um thei jin. Khatvei achapa ahin, atupa ahin, amomu ahin. Khatvei hung dindoh pi leu chun, kipa um inte mipi mu thei ding in na. Chulai ho hi. Ka u a dinga, tutua dinga, achapa len pen, amomu, atupa, chun chu ahile. Hichun, seikhel le Pathen in kingaidam utin, kahin seinom chan chu kahin phante. Ka houlim phat hi lou ding ahitai. Ka houlim got vang hin ka houlim lhah thei nang. Amasapen in, khosung mi ahin, chuteng le minister ho ahin, chuteng le keng le kang a u le nao, sopi sanggam, chuteng le pute ding dol ahin, pite ding dol ahin. Insunga kapa lungdamsa chunga nunglhahpi thei jal uvin achung cheh uva kipa thu kahin phong e. Amasapen in kipa thu kasei nom in. Kalou ding kati hin ahinla. ipi ti ham, lang kahung dindoh le mipi mai kamu le kalung hung neo jap jing in. Banner eina sempeh u Leimakhong Church leadership, amaho chunga kipa thu kahin phongin, kilom tah a hiche kin a dinga banner eina sempeh u amaho in pan in lahpeh jal le amaho chunga kipa thu kaga phong kit in, chukit le khosunga haosa upa, chule houbung mipite ho jouse, jua kasei bang kapute ding dol, kapate ding dol, kapa chunga thilpha nabol nau, chuteng le kin le dong a hin, chuteng le tuni kin a hin nakisah lel nau, ajeh a kapa neo in aseina bana ken jong kipa thu kahin phong kit in, Pathen in phatthei naboh cheh uvin ti chu kahin phondoh nom in te. Abanin jan hin kipa thu kaga phon nom kit khat chu, athu kijah jah hin, kei jong hin na katoh ahin. Hi 11 vel chung hi maithei hin, thu kajah pan ahi. Kanao Thanglenhao in ahin phone in ahile, kei jong na katoh laitah ahi jeh chun, ahin sei sei chun kei jong sei, bol ding pen jong helou, ahilou le chena ding pen jong helou tah chun ka um ahile. Ahile kapa neo hi ka phone gangchel in, khulanga ahanpu kapa chu beidan ahi ti, iti ham, kati le ama chu alungdong in akaden jing in. Hiti chun gari in kahung lhaisuh in, in hin kei loinu hi natong in kasol doh in, khopi tui na gachap ding tia hi, akhu dinga kasol le, lou lhung man lou hi a kakou doh in ahile. Ipi thu ham atin kaseipeh uva pun in ahung lhun a hi, kaseipeh le ama chu apeng liu jeng in. Hiche chu hung hi in, chuteng le, ahile gari hi kahol kit uva ahile, gari hi kimu jou mong mong lou. Ajeh chu jan hi chu akihon ni ahi jeh chun, line hi alhai ding jouse hi lhaichai ahitai. Hijeh a chu gari ahah thim tan ahile, loi le gol hetthei sun chu ka phone in ahile, akimu lou mama phat chun nilhah lang thim pung 1 lang, pung 2 lang hung hi thim tai. Hichea hin Saihanjang a sopi ho mama Pa Henkholun gari chu ong inte ti phat chun ama chu aman le mol jong seilou ta chu, achop toh mat thua chu, nahung tou gangchel lou le thu boi tai tia chu, naote ho ahin sol tou ta chu kahung u ahi. Ahile, kahung kigot le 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 pung 3 lang hung hi kit tan. A pung 3 a chu hilanga hi gate kikhah ding, pung 4 don a gate kikhah ding ti chu ahi kit tan ahile kalung adong kit tai. Line in lahpeh uva, holanga Kuki Inpi ho South West Secretary pa in, chuteng le hilanga ho hin, Town Commander pa, Leimakhong Town Commander pa in line hin lahpeh dungjui chun, hiti chun, jan pung 8, pung 9, pung 11 lang ahitan hilang kahin phah nau hi. Hiche chu hung hi in. Amaho in ngailutna jal a, chuteng le mi ache ding aum talou ahivanga jan khang jang noiya, amaho in pa ngailutna jal a eina boipi jeh uvin amaho chunga kipa thu kahin phong e. Ajeh chu, keihon jong kakiphat lam jeh u chun, achadonna ding uvin sum kapeh un anom mong mong kit hih uvin. Keihon kalah lou ding ahi ti chun amahon in vailhah, amaho jong chu le lunghan gu kit hih uvin. Kakipah mama jing, kipa thu seichim lou kahin sei uvin, tachun post tina chun hitachun kipa thu kahin seipeh uvin. Boina imacha umlou hel chun amaho panlahna jal Kuki Inpi ho ahin, chuteng le adang dang a hilanga ho ahin kamin phah lou hijongle, Leimakhong Town Commander pa, amaho panna jal a hichan gei hung kilhung ahi ti pa chu kaseidoh nom kit hin tin. Abanin kapa chung thu neocha khat, achate eitilkhou dan neokhat kaseidoh nom. Mi tampi hin Mi tampi hin hilang ahin, khulang ahin. Keiho. Keiho in ni hi atampi kana hethem lou in diu ahi. Akisih khen dan hin. Akisih khen kahi pouvin keiho hi. Kei hi toh ding tham ding khulanga ho seijou kei a sei a chu i thilbol ho hi kalunglut thim jeh a chu kanu kapa koma ai thil nang nia na chi in lang. Kei jong chomkhat hung um phot ting in chenna ding neokhat gel nge tia chu kagel le kapa hin eina phot. Hiche chung hi in. Ahinla kapan eina tilkhouna pen chu ipi ham tia le. Eiho ila kihou jong kihou lou, chuteng le kivai jong kivai lou. Ipi hi ibol diu tam ti hi ana sei jeh. Kiphone seh. Ajeh chu adammo na hen lang chuteng le ima jouse hin ana kive jou ji poi. Hijeh a chu kalhi hung soh hi. Hijeh chun ama hin Pathen thu le la hin eina tilkhouvin ama jal in, 2013 kum chun ken jong Christa hinna kana kimu in. Aman eidalha ta jongle kapa chunga hin seijou lou kipah thu kaphong. Ama jal in lhagao lam in chan, achan kanei. Ama jeh in houbung sung in jong panmun neocha cha tu gei in katut. Ahinla. Lhagao a chan kanei vang. Tahsa lama kagel le. Maban hinkho lhagao la, tahsa lama kahinkho man ding dan kavet le. Hahsa kasa behseh in. Ipi jongle Pathen in eima pui mai jing ti insung hi. Pathen thahatna chu kakison mai jing in. Khatvei hi kapa toh kakihouna khat hi. Hapta masa lah chu ahi. Lha masa ta hapta masa chu. Iti jong bai ihiu tam igenthei behseh uve ti. Kei jong kadon pan. Ahilou le hepa. Kei jong chu toh ta toh koma kaga sei. Mi bol bol i bol ngam u tam. Bol thei thei bol i ti ven. Kati le kapa in hot. Tuni chan gei na sei tamjo jui jou hih jongle. Lhagao thua eihet na hoi kana kola ging jing. Hijeh chun tunin jong mi bang kia hoi hi hen lang mi bang kin ihi jongle. Ahinla Pathen thu a aman jong eina tilkhou banga tuni chan gei a ding lele thei a aman eina dalha ta jongleu. Ama jal a chate ho, ahina jite ho, tute, amoute ho ahin, hinkho akiman thei hoi kavet ama jal ahi ti kahet chun Pathen kathangvah e. Bible thengkhat musim dong kating, phat jong kala sao jep tan, kasei nom hi tampi um in hijongle, phat kino jeh chun Second Corinth bung 5 chang 1 ahi. Hiche pon in tobang ka leiset un hi kiphet lheh jongle khut a sah lou, tonsot in a van a kanei ati chu imu uvin. Hiche lai hi ken la kana sem in kasem chai chai in kapa kana ngaisah in. Angainom lheh jeng in. Hijeh chun, ahijeh chun, ama in khut a sah lou, tonsot khopi a in anga diu ahi ti chu kei kakinepna ahijeh chun, kapa in tahsa thu hen lang, lhagao thu hen lang eitilkhou nau. Abei nung hijongle achunga kipa thu, acha hina jal in kapu nge ti pa thu chaina kahin phondoh e, keima phat chan kitante kakipah e. Tuni nikho hi, da nikho hijongle kakipah in, mipi hijat hi ka u ngailutna jal a mi jatpi kin le dong ijat nei u jongleu chun nang dalha uva, hilai ka u up thei a nahung ho hi kavet le kakipah in, Pathen in nachung chet uva phatthei naboh tauhen ti chu kaga sei hen lang. Keima hi ahelou tampi naum diu kagingcha in, keima hile Palen Pau cha lah a alhum pen, kei min le Haotinsei kahi in, kapu min hile Lamjahao Haotinsei, tunia thipa jong hi Lamjahao Haokholun. Amani hi kapupa, pu min pu, keini bouseh kahi in, aman tuni eina dalha tauvin, ka u hi kangailou uvin, thusei lasa them jong ka um pouvin, ama hi lhagao lam hin lang tahsa lam hi jeng jongle kakingaina pen u ahi in, ahin tunin aman eidalha tauvin ka u hin kakisonpi ji mama in ka u hi. Pathen in tuni ama hinkho agenthei beh tai tia jong kicholdo tan ti jong hin tin, eiman kingai lheh jeng jongle Pathen in eisanga ama angailut joh a tuni ama akilah ahi ti hi kahe in kamu chen in Pathen kathangvah in ahi. Chule masapen tah in hilai khojol a, khojol hin satdoh haosapu ka u longlupna thei dinga tha le jung neilou go hung senga, khotol haosapu ahi in, chule Semang pachong ho ahi in, nahon nei lungsetna jal uva, ka u jong hi tuni a, hilai lungmun la hi, vui theina dinga, Pathen in haosa upa Semang Pachong ho damna peh uva, kho le veng ho hung san uva, hilai muna ka u akivui thei hi, nangho jal ahi ti kahet jal in, amasapen tah in, haosapu henlang, Semang Pachong ho kipa thu nangho chunga kahung sei kit un ahi. Abanin, anina in, houbung sunga tohkhompi, houbung sunga atohkhompi ho ahin, chule houbung mipi ho nahiuvin, ka u hi, nangho ngailutna jal a, hichan gei a, hichan gei thei kahiuve ti hi kahet jal uvin, amasan, khosung vengsung, houbung sung, chule atohkhompi, houbung lamkai ho nahiuvin, nachung cheh uva kipa thu, insung mi thakhel in kahung sei kit in ahi. Abana, tuni lha hen lang, jan lha hen lang, hilai khanglai ho ahin, chule nu le pa, kachol le kanang e ti umlou hel a, hilai muna ka u lung te ho, neitah u khovah peh uva, tuni alung damsa te ho hi vuidoh thei dinga, nahon pan neilah peh jal uvin, nangho chung cheh uva kipa thu insung mi thakhel in kahung sei kit in ahi. Abanin, hilai insunga, asa e, avot e ti umlou hel a, tucha becha ho ahin, insunga, iti chun neh le don ding hen lang, ijakai te ho hi, nangho panlahna jal a, tuni ho jong hi, ahilou le jan lha a pat na, jani a pat na, nei boipi uva, melse lou hel a, tuni chan gei pha nei panpi jal uvin, nangho chung cheh uva jong kipa thu avel a kahung sei kit hen lang. Kipa thu te ho sei ding atam in, phat jong kahung la sao jep tauvin. Ti jong thusei them jong kahi pon. Ka u tunia kipa hi, keiho insung in, doh le tun, ahilou le ajo in kasei tan, lhagao lang hen lang, tahsa lang hi jeng jong le ama hi kamo vet tho jeng mo, sei ding khat um a jong le ka u hi, nang nahung lou le ahi thei poi, nang nasei lou le khop tai kati uvin. Thomau kakisa in, tuni hin aman eidalha tauvin. Ajouva kasei, keima apalin cha kahi, kati chu kahung sei soh hih in, kei chunga hi numei khat toh pasal ni um in, pasal khat abei tan, tuhin pasal khat kei chunga um in, ama hi lang hin aum thei poi, Dehradun langa um in, hijeh hin ahung lha thei hih in, tuni hin ama um le ka u lung chunga hi aman thu asei a, ijakai hiding ahin, keiho kanaoteu kahiuvin, kachateu ahiuvin, manmo tah a kahung din uva kasei ho kipa thu hen lang, ipi jongle kasei nauva kasei khel, kasei lhinglel u um a jongle Pathen mina kingaidam ute ti chu, keiman phat chaina ichan chu hitante. Insunga, tabang a channa tung hi jong le, naote ho jong, achompi kipa thu hen lang, dang dang hi jong tamtah an sei ta, jong an sei thei jong ahitai. Ahinla kei jong, tuni le hi sei thei jong sei mo jong, chang khat chang ni beh kasei louva hile, dang a jong vahseina ding toh phat jong kanei talou jong ahi jeh chun, kipa thu hen lang, themkhat cha hi jong kavahsei nom, kasei thei lou kati hi jeh hin, Anu kha ding hung masa, tan masa ding hung kha mai te, mai te, la to to mai ni ti. Kaloi pa hi, dam lai ti lang. Hilang kan ju hon ding thu hin ga pan lang. Langa kan um hon chun, keiho hi in thom cha khat kahi, in thom kati le som, in thom thum kahi. Ama hi chilai le hin, langa hin, langa hin hung pa de, in thom, thom thum na hung. Ahile lai kho hi ahung mudoh in. Ahung mudoh in kiti le mu kha lou, kiti le mu kha lou. Kei chun ka mu kha pon, ama hin. Ahung in. Ama hin mi tamna ngai ahi hin. Ahung le chun ta tha ase del jing ka kho chu vet le lang to te le. Langa chen di hi an gu ta in. Ale, langa te di agu ta in. La, langa ni nu to. Ko dun pa ho to, ahung to to to, ni haosa te na ta na mu. Ale haosa te na ngailut um ta to nan phatsah ti e. A um jong chun ka hung um ta e. Ale chuban in langa hung kile kit in. Kei ka nungsang ho naote ho, pasal ni ha ti in. Lou vah ding a hung kigu kit ta in langa hin. An kiti. Ka u ten jong, in ja da u hi, ahivang tama chu, aha, tho nom behseh poi. Ale an pui chu lou hi, chilang mol lang hung. Mun ni a ga vah ni. Ahung kile an vah chai. Chuva hin. Ka hung, ahung kile chun nung pui ding te ho nung cha ho hi. Ka chapa ta, alen pen pa hi. Apu ten kei jong, ei ha i behseh i chun ja le ja na nung pui. Apa neo to ama ho to chun pu te bel tabang chun kan dalha uvin. Keiho chang chu ka hung uvin. Ale lou ka bol han le, lou lang te ho. Ami bol bol chu alung hung lut jep di dan ahi. Ka bol hon in kikum a chu. Ale, nikhat hi ka pon to hon in. Ahiti chu pom he pu he ama hi. Nisa sa na sa jong lang, lou lampi ho. Lal thim ahi di dan ahi ta. Koi hilai a hi nisa a kal da ham. Atin hung phun ta. Kei jong ka lunghang in. Ti chu Na thanom hi tila, kilo le tang, ka ga tin ta pang dang. Dang tia ka kina di di ko ni. Ama hi na pang gim jo lo ni hi hi. Alunga to to no. Alo mun te sun la tha hi. Aha na ha ni ga mu ding a. Ta vang a chu sot ta tong bu lo ni hi. Ale, pom a ka ni tom khat chu, hampa a ka bi. Lo chun, ken anung an mu chi ho ka bol. Chi kal kal chu jo kiti hi, tuni tana lou nai ka bol jong le hung lou, gamha ka bol jong le hung lou. Kei ka tho, ka tho a ta ka kiman chai chai. Ka chate ho man chate hung hi phat na khat ve ve la ka toh lal ho ding a ta kipui ji. Hoilai na bol ham ei ti jin tun jong. Sei jong le he pon na te ka ti. Aba ma het lou ja chu na. Sei jong le het lou chu. Leisang lang ka ti jong le het lou. Lungchon lang lang ka ti jong le het lou. Ti ja chu sei jong le he pon na te ka ti. Ka don ji dang ji. Khatvei tukum ka bol na lang gamha lang. Kum khat chu ahung phai. Chuni jong chu thupi tah jong hilou hi ahivang a. Kei hi le an jang lou a ka che le. Umdan chu lou ka lhun ta. Changolian nu in tuni pot ho hi in bon de ati e. Ahi chong chu hung tou peh lou jong hung hol mo kit na gamla a chu. Lou hung lhun na hi chu chu ase. An jang na ilou hu dih lou na. Imacha jong eibol hu dih lou. Bu a chu touvin tin. Che tange ati ta chu. Ka changa eidalha. Che phat na chu pom hi bu a. Che bia chu na pu u kati a pom chu kan pu sa kan so so. Ahi tia he ma jong hi. Ajo a, anaopa na sei bang a chu. Ama hin hilai ka hin sa ta bang ahi na. Ama, ahivang a ta toh mana ama hin insung mite toh vaihom mana. Ti chu kan khosa u hi. Ahinla, tuni nikho hi. Hilai, ka hung chen lut u hin. U le nao te, nu le pa te ho, na ngailutna ho, keima hung kipah lheh jeng damsang chu. Keima ho, imacha le thuhna hi ka nei poi. Hijongle, nangma ho, na thilpha bolna ho, chu Pathen in, Pathen in bu mai ni. Tu chungin jong, hichan gei thina, atu jeng vang hin. Ka ngaito ahile, chapang ho kisei ba, kisei le. Ka dam lai hon kiti le, ama, a dam lai, ka dam khom hon lai tin. Ka changai ka ti liau ji. Ka ji hi, thi hen lang hile. Ahilou le ka chate hi thi hen lang hile. Iti um ding ti ho hi, itam ka lunga kan hisap sap ji chu kei hi. Kan hisap ji. Ama, hinkho man dan hi ka vet le. Ken a ding bangin ka kithopi lou poi. Hichan geiya Pathen a kimanchah. Thina manna nei jong le. A lhagao hinkho hi ka gel le ka kipah in. Kap jong ka kap nung a koi. Ahivangin, anung sanga ka khosa diu ka gel le, iti ti dam leiset a hina lai tin. Ka lung akham in ka thiso ji bou hina. Ama hinkho ding hin ka lung akham hi gel jeng. Hi ahi, jan hi nikho jong chun. Atan jong hi ka mu lou ahi, natong a kihi ji hin. Ala jingkah hi, ama hin. Houin kikhen a tu kei ka kivot thei chu jeng. Bench chunga na lung na thal langa phone a ve in. Ahi, ka kon diu ahitai, auto ka che ding tai. Nilhah le kho jin teng le lou le ai jong, na natna um teng le lang na vah ding hi. Che sun lang na kila o, sum la hung ka koi ka ti. Ka da kai te, ama hi na che su ana, na kila ahi. Ana keini lou ka tin tan. Ana lou ka ga lhun lhun kichol ding chu. In phone in. Nang su ma bitai mo. Ka hai jong hi anu mo kit na bang i dana bang chun ati. Ka te ka lal lal to ka hung pan ka na i jong ni ti hi na ngai ka ti ko hi. La, a sei sei kha na bang ta hai le hai ka ti. Ka loi ho hung hung su lou lai ti chun hung hung su ding kha na chun. Kei jong hin vai ho nang ka ti hin nang ka ti. Ka hung na lam kim ka hin kha hin. In phone kim. Ichan nan, ichan, ito na vah tam iti. Ito ka vah da hai, nei ko ko da ka hung su ta hai. Ale, tua vang hi ka dam kit ta ati. Ahi ti chun ei ho hi. Ta, ta na ti ham, ka hung da de tai mo le, ti bang boi a hi ka. Ti hung ol ol long le, naote ni to jong na a. Ti ke jeng tong ei ti la. A lou gam lha lou lai ji to kan da lha to kyo han ka kile ki na hi. Ka lou gam pi to ke va thiang lou khu la khu to ni ve ka kile le kei ka nang chi tan. A lou ka thun le in phone pai ki na na. Ka hung lhai kit le lai ka ga kile na to ka hung masa jing hung lang ka lap je hi. Ala ka hung su, ka hung lhai tho tho jing a to mi lam su in to ni tha to le. I hai a thei lou phat le ol tan ka hung kit jin, vadung pan pha hung. Esther in a phone to a ka to a tho phat in. Ka ji jong ka het lou, ipi ji jong ka het lou, ta ka hung lhai lhai jing kei jong hi. Ala, ka chol phat phat la chun ti chun nu ka hai ni min. Hung phat dom ta ka hung lhai kit jin. Ahi ti chun, kei jong hin, loi pa, chan gei tu pi na hung ko ko. Asong mi te, u le nao te ho, hung ko sa vin, hung gel ko vin. Kei um hi jong lang, hichan gei a chun ni ko sa uva. Asong mi nu le pa, u le nao, ha phat chun, nei na boipi ho, na tung te va u ka in. Tuni nikhon jong, kiang le pang a u le nao hung ho jouse na tung uva kipa thu kahin sei e. Chujongle, loipa hi, ama hin, akamchang tah hin, thu asei teng le, hung ding dan, khan ding dan, kiti bou kati, teng teng, eisei, keima ho kati, kana ngaidan. Ahinla tuni nikho, aman, ida, tuni hung kikhom, u le nao te ho jouse, nangma ho, nangma te va te ho, insunga, chate, u kha, u kha, khosa, nangma ho, hung gilou a, taona, nin he din ka bi ti jo ka hi te, nin hung gilou di jong nang tan kai ta. le go kitho in ahi. Insung lang a jong ong e, tona insung lang hung lut jeng vo. Chomkhat cha bou hite he, olmo hi bou hung phat kit te he. Insung mite lang phat kisai tai mo, hung dim dim lai ai mo. Umlou hitan tin, nu le pa te ho, khopna pang ho jouse, tom ngai ten go jing lheh jong, i tu nau, nu mo lheh jong le, tom ngai ta a, pan in ha ti min jong i kiti ho hin hi. Insung mite phat chu, chan chu hitan tin, jong ting sei lou a, ko um jong le, kiheto kit mai hite. Tuni program va dungjui jin aban cha lou hitin. Tua hi pute phat hi ding hin. Pute phat hi, phat hi hung kilo ta diuvin kahin kou uvin ahi. Upa Haolun, lungdamsa uma hunga, haosa upa, houlamkai, pi le pu, nu le pa dol, mipi jouse, tute hina jeh in, nabonchauvin salam kahin pe masan ahi. Kathusei masangin thil ni, thil chenna khat ga pe inge, khatnan. Tuni pute mun chom chom a hung khom hon, songgao ju i om thei lou diu ahi, ani heu ti. Khodan a um in, i bol nom u le, in neite toh mitlhi thehna iti ham tin i bol mai diu ahi. Chu hi chom chom a um diuvin, i kihetto nau lhasam in kahin phondoh tho ahi. Ani nan, tunia banner kitah hi, tupa ahi vang lhang sunga, kanao Robert toh ama hi toh, tohkhomna lamin, lhagao lama kalsonna, kikhat lukhat, lunggel khat nei puma na kiche khom ahi jeh in tuni hi keinin jong kagel lhonin, alim beh tahdohna ding ngaito hite kati uvin, banner hin kisem ahi. Center Church hilouvin, kanao Robert toh keinin pute, katupau aloupina, aphatna isei u, amel jong iga mu kom ding uva, tia chu kitahdoh ahi. Hilchenna anin hihen la. Thu hin pan inge. Katupau Haolun hi, apu Seikhonei achilhah lai hin, ajo a nu Neuvin hin seiyin, numei sagi, pasal gup, mi 13 kahiuvin, ipeng khom ahi. Ama tam jeng kahiuvin kei ju hi. Ajo Haolun naopan, keiho jong kakihetup jou uve ati tobang chu kahiuvin. Themkhat in Lamka lang kadah mon, Mizoram lama um loi, tengle Shillong langa um loi, Kangpokpi langa um loi ahi ti kahiu ahi. Kapau Seikhonei achilhah lah a, numei sagi lah a alen pen chu Chongkhol ahi. Ama cha chu pasal lah a alen pen Haolun hi ahi. Aneocha pana pute na nasei len ahiuvin, pu chou ahin. Tun jong kamu pouvin. Insung khat na, naote dan na nakimu in, nakikhoukha tu kahiuvin. Apau le amel jong hi pute eilodoh peh jeng u ahin. Mun khat na iche khom le koi joh na le joh lhan ham, ti hi AG gam kana sun ji panin Churachandpur langin. Pathen thu a kana kiloi ji lhon lai chun, kamel u jong pute alon, apao jong alo ahi. Thakhat khat kahi jeng u ahi. Ama jong mipi lah a houlim teng koma itou a ahile, kei chu ama ahi aga ti ji. Tia hi ga suklah diu. Hichu tu le cha kingai kiti jongle, tahsa lam lhagao lama akilut thuh dan chu kaga sei ahi. Aum chan le amel geiya eilo jing ji un kakihet khen thei lou ahitai. Hichu kakingailutnau san dan hi. Pasal gup kahiuvin, keiho jong vangset umtah in atamjo hin eibeisan tauvin. Aum kham kham jana phone hin bol uva chun kaga kul le, alunghang loi toh itoh kilom mo asauvin, ei man uva chun, kei ihung mo loi pou aum u. Puten jong navet lhah lou ham, doctor a hung pui thei hilou ham, ti pou hi kija jeng ahi. Achai chai na langa chu phone jong kabol nom lou ahitan kasopi. Ajeh chu ama hi ichana chini i akinei in, adeh tumin mistri ahin tahsa gam in. Thil neocha ibol ding le ama beija hithei lou. Kikou, midang kikou ji lou ahi. Aman jong atoh man ho dinga la kit lou, pute natonga kingaito kit. Chuchu icha umna khut them nei ahi chun. Ama khutsoh hi pute na jong tamtah amun amun hin aum in ahi. Anina a icha um kitna chu adehset in lhagao langa mipa khat ahi nahi. Ahi. Houbung jong tuni pat na thom hao diu kaga gel in. Pute sung lam jong kilhamonna lama kathom hao diu kagel in. A insung achanau lang ding jong ivet na ahi, na jouse ahom lha jeng in ahi. Lungnat chu aum e. Ahin Pathen thilgon ahin koi ngoh diu ham, ngoh diu aumpoi. Eihon idei bang uva hi, eiho sanga asempa Pathen in adei cheh kit ahi. Hia chu leiset anen lah, hanse dong lah a hi koi nom lou hi ahitai. Khopi thenga ding halah to ahitai. Ahin ibol thei sun chu, ha kapi diu, ikilhamon diu, ama ding gel louvin, leiset hinkho damchen sea ding ikitaopi jing diu ti hi ibol thei sun chu ahitan ahi. Hichu tute thudol ahi. Aban kit in pute hin adol in custom in, Haolun toh pute kikah a imacha boina aumpoi. Custom in alolhing in, kalung jong among in. Atoh ding jong aneipoi, custom dol. Chule tuni vuimona ding jong imacha aboina aumpoi ti hi kaga phondoh ahi hinla. Kipa umin tuni hi mipi hilan i-opna toh lhonin, pute hin kabol thei dang aumpon, ajo kasei masat banner ga kitahdoh toh ahung khom chengsen, jan nilhah pat pon sep loi aumin, pon tum akipeh chai loi jong aumtan, ahin tuni hi pute hina jal in keiman achaina in pon silpehna hin chu ning katin. Ken kasilpeh tengle jan nilhah a kipeh man lou, anu dol tengle apute apite dol abol nung chan in ibol thei u ahi ti chu toh kaga hondoh ahi hinla. Chuhin tin, achaina keijin pute hi Pathen in apa umta hijongle apute kaum um, kingaina nei nei jun la, leilam chu dol doh le tun in nei nei jun la. Nava napoimo nasan un, napute nin phutlhah nadingin ledisa kahiuve. Pathen in phattheiboh natin, napa umlou kihelouvin, malsomna vangbohna pe hen, na insung khokhah tahen ti chu kaga seidoh ahi, kakipah e. Kanu toh, pon te thalheng in ga hung kating, adanga nakhu lou lai ho, a u te dol, tengle api te, apu te dang dang jong hung thei thei hung la, ga khu kiho kha hung tante. Kipa umin, pute langa konin phat ahin mang tauvin. Program ma dungjuiyin phat haban che kit tau hitin, tua hi Inpi pu phat, Pu Kamsei, aman aphat mun hi ahin kilo ta dingin kahin kouvin ahi. Amasapen tah in, tuni kiti phat pha, phat pha ipi uva, hung sang ka uva in, leiset hinna lai a chun, ati jong min tin athi ding jong ahi. Hijeh a hin, u le nao kinga kanga, ngailutna neitah a, nahung kalson uva, khosung insung, inneite nahung lhamon uva, nang nikho thao mang ding, sum le pai mang ding, isan geiya hi ngailutna nei un. Amasan jana kahin pen, kakipana kakhum in ahi. Ani chan kitna in, eiho hi custom neite ihiuve. Hijeh a chu tuni a, lai insunga athipa, umtalou pa, isopipa pa. Ama lungdamna a kona houbung hi, aputen, thina imanna hijongle, asangkim le pentah chu mipi jong ahin na, thi le man ahi tengle, ipute ahung kalson pa hi kakipapi na puten, ataona hi Pathen guilhung te in ti katahsan e. Pathen jong hi, pute taona jong Pathen hi, imi jouse hi Pathen hin, pu tahsan mi hin a puten phatthei boh chu Pathen in phatthei boh ti khat ma chu te son sei khat be ta. Hichun tun neipa hi um ta hijongle, tua aji achate ho damna anei uva, phattheina anei uva, hitia kikhop thei hi un, amaho lunghem louvin kaga seinom pentah chu tamtah seilouvin. Amasapen tah chu pate ho, pute ho, kingailutna ho hin khankho hin, Haokholun hi, ahung lutna hin, ina hung chen, khosunga hung chen hin, hiti khat asei in, naonun. O, eichensah ta, ati, chang um haosa ta. Hiti chun, ken jong ahitale, nachenna kho a chu, kilungtona le, kingailutna le, hi, ahiloule, kinah kibah umlouva, chenna gin a, lai jong hin kicheng tante ti nagel le, khoh poi ti, ti chun, ucha hina chun, ana kichensah tina ahi. Mi abang khat khun, deilou pum pum ahiloule, ham khat ti pum a mi khovel jong um in, ti chu hilou a. Hichea hin, kaga sumil lou khat chu, anaonu, sopi ti khat sei tan tin. E o, nan, Haokholun hi, nasopipa hi, namanchah thei tah khat mi khat hung pang ding chu, he o, chensah tan. Kakipah dan dan chu na, hitabang mi insunga, haosa khat hina a, o kahung cheng ding hi, namanchah thei tah kahi diu ahi ti pa, kangainom dan dan chu, kasumil lou ahi. Tua chang um uva chu. Ajeh chu kasei ma banga, ama hi banga chun, ahung cheng in, tahsa lava, ajo hi jong, ajo kham kham a tahsa thu a jong panga, lhagao thu a, hitabang geiya chu Pathen lungset jeh a, ngap det hung chang tan e. Upa ngap det ordain bol in tal pon kasei pe. Kakipah dan chu. Mihem chu chamkim kim pon ti hijongle, ama hi tu chan geiya, mihem hi abei tengle, aphatmona seilou, aphat ngen, aphat ngen, sei iti jiuvin. Ahivanga chu, tua ama hi kasei ding mong mong a chu, ajo tana hi tahsa lhagao a, En chen hu hen la la ina be man lou a Bible kichoi a khosung, veng sung, phang sung a che ding jat ahi. Ahivangin aman aloinun seitan, ama tahsa dammo ahin, adei bang achap lou pon, ahivang mi khoto le kithopina, ahilou le ana sa kataopin chu ama chu first a kala. Adang ho chu upang ol ding ho, ahipoi kati nahipon, amaho kijot dil dil uva, upang ap det sese jong kapa chen ahi. Pathen natoh kiti hi ibol khel a le, mi seiset jong kichangin, ibol kha le, thengtah a sei dinga chun, lamkai in aphai ti khat chu, hethem lou khat in tahsa thua gel a le, lamkai muda loi um nom jeng chu eima kikhol phat angai in ahi, u le nao te ho. Ajeh chun kaga sei lon khat chu, tua hi napa hi, bei atan Pathen in aphat cha kilah atan. Damna eipeh uva, a-op thei a um pau hung, insung mite katem nom in, lungneo hih un. Houbung um in, khosung um in, haosa um in na, u le nao tamtah pi um ve. Hia chun aloinu hin, hisona le mihem chu iloi khat chu, iji khat chu bei teng le iti ba koi ha anui nui ding a. Hijongle, hiti chun lungneo kipe hih un lang, chate agolhang gam tan, aloinu jong pha pan pang in ti kati nom. Kei jong kapan thei, kapan hih doh, u le nao pan thei, pan hih doh. Chate jong man thei tah tah hung hen. Tua, Haolun, lamkai khat achate hi, khulai sunga golhang ho lah, Haolun chate, akham un achong un ti, kaja kha lou. Le Pathen kathangvah. Tua chu kasei doh nom in tin, chate naote ho. Olai thei lim phat ni um nan tin, lungmong un. Napa chu mihem in Pathen in iti phat na koi hi ateh cheh, cheh a thi dinga asei hilou pi chu. Thil lampi pi, thil um ahin. Jani a kache jong chu, keini hin, lun imi jouse hi, kangam sung jin, kathing khat khu, asen gasem khat de, ten go asan in ta, go khat gasa le, chi tho de, tin. Ahi chu bai la kache. Lemhong a kache chu kahung lhun tete. Lemhong a che a kona chu hung lhun ahi, um chan chu hung hoilou. Hung damlou. Hiche hi kei jong hi kaloinu jong agavet le, ting le, naote ho toh hi. Ahiu le, hiche chu jun tha kache le, ahung lhun le, hiche chu hung hai dong pai ahi chu. Kade, kade ti a hung lou chu. Kong kalhai but phai kahel, kache le. Hao ko a kago hi thum vei. Eiho lou ta chu. Amani chun aga tomna kaloinu aha ti. Aya jun tha kache a, jun tha jou jou a chu. Iham hung ti le mo i khat pai jeng a chu. Kong kahi ti chot chot jeng ahi. Kanaote he hing ti ho le van van in ahung un ipi jong le. Pathen in thil agon ho hi, eiho hi, avangphat la hi ve in neite. Eiho sanga kho kho jong um e. Hiti jong le Pathen sung utin napa Pathen a hat banga. Nangho jong napa nungjui in lang. Tuchan gei a Haolun kasei ma bang Haolun chate ahi tiuvin akhatin agu uvin acha uvin kiti jong Haolun jong adam jouse adam ho jouse Olden ho adam ho alhingpu kati nahipoi ama jong ahina kham tah jo chana chu mi in chutna taona mang hi ahi. Chi khat ta ka ki, achai ta ka it hi chu. Ahi a chu ina kichai thei hipon, u le nao ho, tuni a lamkai cheng hung kikhop khom uva, hitobang cha a, hinkho iman khom uva, isei khom thei in, kakipah in, hia chu kasei ma banga, pute, hung kalson pa, lolhinna kasah in ahi, hia chu tamtah sei louvin, atohna ho hi, aseina ho hi, igel a le, kapoi u pon sei, sei, sei jeng ahi. Thi nikho tamtah isei jong phachom lou, ikiop to thei a, u le nao kivet to thei a, khankho dol ijot, ijui thei a, ilhin le le, ilhahsamna jong le pa, hiche a kona kisem thahna jong nei a. Lampi khat a kei haosa kahi nai ta, haosa hina chu kilungsat, kilungsat sah thei kihilou pi chu. Houbung lamkai hi mana chu, houbung lam che khat, ngap det khat kahi ti mana chu, ngo hi hing thei lou pi chu. Ihina pa chu na, ikijui chi a le, thil chu lamdang in, khomi ten jong, khomi hin dol a hinkho man ding, khonei ten, khonei te hin dol a hinkho man ding, houbung le houbung hin dol hinkho phacha iman teng. Leiset chung chu nom in tin, ichennau khosung jouse nom in, Pathen thangvahna ichan diu ahi ti kaphongdoh nom in, tamtah sei talun kei jong, dammo behseh kei hin, kasei nom tam lheh jongle, hitabanga ngap det khat hi a, vui thei a um a, mi hijat pen hung um hi, amau dinga jong, chan tah, chate naote jong phase hih un, napu napa te jong ahung un, in a jong hung un, jou teng le, amahon, Insung kihou jong nei khat un atin, ipi jong le, imasang uva, ka naopa Haolun mong mong hi, ka lungset mong mong in, ipi jong le, ama sanga phajo le, hoijon achate, pasal ho, um ho, Pathen api ho le, hung khangtou hen ti, Pathen hi jong, ka kipana jal a, Pathen mina, Pathen thangvahna koma, ka sei tan tel kipah e. Kipa umin, inpi pu a konin houlimna ingai uvin. Iphat ho ban che kit in, tua hi program a dungjui din, Khingjang Gambih lamkai ho akiti. Tua Khingjang Gambih sunga lamkai ho phat pe hitin. Masapen in Pakai phai. Tunia eidalha pau, tunia thipa hi eiho sanga ngailupan kilah ahi ti sumil lou diuvin kaga phongdoh nomin. Eiho hi ama khel a hin khophal ngam i um lou diu ahin. Pathen in Pakai Jesu Christan vang ama khel a hin khophal a, adei phatna kilah ahi ti kaga seidoh nom ahi. Anina seinom chu hile Gambih phat ahi jeh chun mi loi khat in gel leu chun mol ding ham phun kho ham hoilai ham phatna kin le dong khat um seh le hiche pa ho koi hi a la ho phat seh a ho noh pha pha hung ding ham tia gel loi jong um mai thei u hin. Kihoimo jong le mopohna neo khat ana kinei kha jeh a chu kahung jeng hin theida chu kium tho mai intin. Hijongle tunia jong hijan lha a, phone a Pa Haolun um tapoi ti thu chu aga kijah le, sei khat na hilouvin, mi dang dang, upa dang dang chu hi kiti le, mi pa khat, mi nu khat, mi dang khat chu hi kiti le, i lunggel jong chu themkhat adom ding ahin. Tohkhompi khat, houbung sunga hung chan a, khosunga hung chan a, eina welcome jing khat, ahilouleh eina lem jing khat, i kivoppi jing khat athi e ti thu kijah hi mihem a dingin pohnat aumin. Hijong chu jan lha chu pet pet na hung jeng ding, jan a jong chu tou khovah jeng ding tia chu kagel in. Kei jeh kitip hina jong chu kagel pon, loi le gol hina, tohkhom khat hina chu kangailut jeh a chu kaga gel le, ka gari kasemsah le, kinot to le, kinot to le uvin, eisempeh uva uvin. Nasem thei lou le, ken sem tange ti ding chule, en jong kisem thei kit pon. Pung 4 lang, pung 4 makhai langa hin sem chai ule. Kihung le lampi ma hi, shortcut lang hi themkhat gamla aumin. Lou teng le kicha dam tin. Kada sasa chu. Tujan chu kaina kageh hin. Jingkah jong chun, thokal chu kangah lel in, hungkal chu kangah lel in, kalhonpi ho ding chu kavetna ahile. Jan lha a chu, akisei ong ngen ahi jeh u chun koi jong chu kaga phone ngam tahih in. Pathen lungset jal in. Hung ding kati phat u chun, Lelen KCK, Gambia Secretary pu in gari ahin tohdoh in, Pastor Aluipa, N Khongsai toh. Chuteng le kei toh, Kengjang a Upa Nehlun toh. Hitia chu kahung kisuhtoh uva, kahung lhai jel u hin Pathen lungset jal in, hiche lai gehna jong hun kaum sot pouvin. Chomcha khat min ima chu kahin heng uvin. Kahung lhai pai uvin, aphat chu kahin hom uvin ahile. Hiche jouse Pathen phatna ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahi. Hichun thil tampi sei ding umin, tohkhomna a, Gambih sunga ahilouleh loi le gol hina a, pachat thei dol hina tampi um jongle. Ajo chu tunin kisei hen lang hile. Amaho nomtah a, masang langa chair a lima tou ji uva khu het pha lou ahi nei ti kit diu hin. Khu tho a tou jong nom ji u chun phat chu hung kino mai tan tin. Gambih phat hi chun Gambih in jong bol ding ima kinei pon. Gambih jong sum le pai nei jong kihi pon, gal le tol um ji in. Gambih phan jong hi kisem ji hi in. Gal a bal le tham a, alha ja them them ho hi. Kilu khom khom ji ahi ta chu lamkai ho jong khat vei vei le. Kihung kalsong ji hin. Lamkai kihi ji chun che lou thei jong chu ahi ji pon. Hiche got jong le sum inei lou a hile kiboi kit in, tulai a Kengjang hon thu sei u hile. Tongkham a kitol thei le, tongkham chu kija thao sun lou, tongkham a chun lhai jeng tao ti, ti tobang hile. Tulai chin jouse sum lutna ahi. Hichun gambih jong, lamkai ho jouse jong, kikim deh pon tin hijongle. Ahi jouse chu koimacha akipah, akium pon, insung mi ding akigel in, chate khankho ding akigel in, tohkhomna lhahsam ding akigel in, hichun center gambih ana kihi lai a pat a, hitia chun ana kitongkhom ahin, tun Khengjang gambih a hin upa hi, upa ngap den hi 23 tobang hung kium ahin. Koimacha hiche hi ti gasei khen ding chu aumpon, ahivangin upa ho hi tu kum khat kum ni hi kahung ha thi lheh jeng uvin, kagel gel le, kisun lel jong hung um thim in. Ahilou jongle hin upa ho hi avei se dom dom hi nei lhen um chu la kahi. Apam lang gari, apam lang rong bang le a, val le a kikam a, sung lang a engine von che ke a, cooling um tobang ngen khu kahi dan hile, akilou ve. Hichun tunia U Lun jong hi, ken U Lun, U Lun kati ji hin. Kivoppi nom tah, mi ngailu tah ahin. Hijongle, ajo asei bang u chun tahsa mihem hi jeh u chun kei jong, upa lam ja sei jong, jan nilhah chun um tahih e ti chu khatvei le nan ja diu ahi. Ahivanga kipa um tah khat chu ipi ham tile, Pathen lhacha natong, Pathen a huhhingna nei a, Pathen lenggam a dinga kiselel ho athi e ti thu kija ahi. Leiset a ding vang chun insung mite dingin thilunna, lunghemna, ka le mauna chu hinante. Hijongle tuni a eiho ikah uva, ahilouleh ilhilun uva, chuteng le hahsatna itoh ho hi mihem hina ding chu ahin, Pathen in agon ahin. Amavang tunia hi Pakai lhacha khat Pathen anga dinga kalsong hita jeh in, vana vantil hon Pathen vahchoi la asah diu ahi ti hi kaga seidoh be nom ahi. Hichun gambih mina bolthei ima um hijongle, upa ngap den ho hi athi tengle gambih in tom teitei ding ahi ti khat chu kilolna ana kinei jeh chun, gambih mina dinga chun inam pon khat kan lauvin, hiche chu gambih lamkai hon hin silpeh uving kating. Ponsil sunga chun Khengjang gambih sunga um jouse, akhoneite hen lang, houbung dang ho gambih sunga um jousen, Upa Haolun ngailutna jal le geldohna dingin ibonchauvin dingsoh kei u hitin, hiche chu ahung kikhu chai tengle alom a, gambih sunga lom lamkai hon jong abol ding ho chu hiche gambih phat sunga hi ahin kibol diu ti chu kahin phondoh ahi. Umlou hen. Umlou le, U Lun toh. Morning. Khengjang Gambih KCU te ahi tua hin tum nau hi. Abana Khengjang Gambih KCN ho a kit e. Kipa umin, phat mun ho kitup sel sel a ilu uvin. Kipa um e kati vangin. Ngaihasa kasah pen chu, khopa ordain ho thi bai thu isei uve. Kei jong kakihol lel lheh jeng ahi vanga. Kinuisat su vang ahi, tijat um tah khat ahi. Khopa ordain sese ho, itijat lou diu ahi. Ithi nung tengle Christa a toga chang cheh dingin kipah tah in ngai jing jo hite. Kipa umin program ban cheh u hitin, program a dungjuiyin tua hi Tolsung houbung phat kitin. Tolsung houbung phat na hi, upa Ngapdet hon aphat hin kilah masa untin, chuteng aban bana hin kilhah ding ahi. Amasapen in upa Ngapdet ho phat piu hite. Amasapen tah in Pathen loupina dinga mihem kisem, mihem athi jong Pathen loupina ding Pathen thangvah u hite. Tu program dungjuiya hin, pi mol ding upa Ngapdet ho, tile pi mol ding ho houbung mite phat ahi. Chomlam in sei inge kati. Pi mol ding hin, upa ordain ana che ho, ana kilheng, ache masa ho, sei inge kati. Amasapen hi, hichola hi, upa ordain hung kilhen nalai hi, upa Kimpau, upa Lamminthang, upa Helsat hi, kei masang hi uvin. Amaho jouva kei kahin. Hijouva, upa ordain ho jouse athi loi loi atiuvin. Kei jouva, vainunga Haolun le Haothang hi aneo pen, anunung pen hin ahivanga, masa tho. Tukal teng le houbung upa khen ding ma le lung ok kai ding. Ahing sot um tho nai ti. Hichu houbung thudol a tu, adeh deh dang sei jong le. Keiho houbung sunga hi, ijat leuva umdoh ahitai. Ijat Gambih secretary pan asei chu, a engine phalou jong tam ahi ati. Chuchu khat hin tin, ama upa hung ordination hung kibol la chu, amol lem masapen hi upa Pakun hung hin, aban upa Seithang hung kit in, upa Helsat, upa Lamminthang, upa Palal, upa Khaingol, upa Paomang, upa Kimpau, upa Sonkhon, upa Haothang, teng le upa Haoklu. Amani hi upa ordain kibol ho jouse lah chu adong pen jong ti man. Hichu toh ka sei hin. Teng le upa khat hi jeh chun tohkhom nauva hi itam ti le. Tuhin upa 11 hitai um talou. Tuhin pastor ordain, pastor gam, local pastor pa pumin, keiho upa mi li pum. Hichu kei akhatna kahitan, upa lama hung dingdoh pan. Upa Daniel, teng le upa Lalminlin. Keiho hi kahi. Jeh teng le, keima bang tate, hinla khosung mi jong, jite tate, kihol le lou. Tunia hi, lampi khat a, keiho li an kitheng u dala, tuna li in kisoh kihom, tohkhom kihom, vui thei dinga phat man thei um Pathen in eikoi. Teng amaho jong keiho kitil theina dinga ti masa ala eiti, kigel lou ding kiti lou. Hijeh chun, teng le, tolsunga upa kiti hi a nung kium hi, chairman kiti pa hi, chairman, secretary, administration. Teng le, upa ordain hi a hung kithen vanga chu, upa ho jouse chu houbung mipin, aphatna khat, alhinna khat, anei a, alhen soh te. Kiti lou le, mipi lou a la chu, ama mo kithen a kiti thei lou hi. Hia solchah Paul in asei bang banga chu, keima hangman sanga. Ahinle Christa dinga, kathi le kei dinga hamphatna ti hi. Christian ho jouse ding, upa ordain ho a dinga hi, motto number one a ikoi hi. Hiche nung chu kijui ve hi. Hijeh chun tun jong houbung sunga hin, kakivaihom dan hi, chairman chu administration ahi. Houbung upa lamkai tina uva chu ama talent jat chom cheh um e. Khat chu taona langa, khat chu lasah le michilna langa, khat chu le ana dan lou vilna a hat. Teng le khat chu le kiloikhom le kimukhom le tilkhom. Khat chu le Bible thu hilchet ding, seichet peh ding, hetsah ding. Teng le, kimi mi jeh uva chu nunkho khankho, chonna khan kiti chong Christian toh kitoh a chepi ding kiti. Mi jouse kikim lou hi cha. Chu jouse chu cha upa ho chu khat khat a chu kimsuh kei. Thingse hijongle, eiho houbung keu ahipon, kiti chu ahi. Hia chu Pi Molding houbung upa ho hi, veng sagi ahin, veng khat ahi, khat khat. Tua hi kalhom ta jeh uva hi, i kati kit dam, chulai pan mun kon kapo be kit diu ham. Hichu khat hi. Hichu chu abol, kabol chu ipi ham tile, mipi te ding le lhinglel tah, lhasam tah hijongle, ana sa damlou, aveng aveng upa pu thei kit. Akhoh dehset kit genthei na le houbung kiloikhom kit na kichea kithokhompi. Teng le hahsatna genthei na ama chu houbung dan toh kal a um hijongle houbung chu, veng upa pu chu avena counseling abol a. Hichea kona chu ama hi houbung pa ma chomkhat hung ding tile phondoh. Um, hi ama hi lalut kit thei tai tile hung kithum lalut. Hia chu houbung cabinet tou le le asei chu um talou. Hichu chu hi, Pi Molding houbung upa ho administration dol a, houbung thudol a, hiche chu kahin sei chu. Teng le, naopuina hihen lang, veng sunga tunia jong hi, mi chom hile, tuna Helun hi, hilai muna hi, ama hi venga, tuna hi, phat vaihom a pang, veng a. Hia chu tuna houbung chairman tuni chu lai mun chu akhel ahi. Hitoh, hiti thil dan chu houbung phat na ja houbung upa khat eidalhah ta e, vat kichai atoh dan le hung hin dan iti man chin neocha khat highlight ka ga bol ahi, naote ho. Teng le, hichu chu dan khat hin tin. Tuna, ijo kasei thina hinkho hi. Ijo tampi nasei tang. Ijo a, Hekim chu. Ijo nasei tan chu. Lainat um am chu. Haolun a phat na pha ahivang thutah a mi hi them lou. Adop dop na, them khat anom nom na mi ga dai. Ahile, chuti chu ta pang ji lou chu. Hinkho nomtah ahi. Thil khat chu. Hia chu heta aloinu toh kibol chu ahung lhun a chu, Hekim chu hung lhun. Ita hitin he ta ngei phe be ta. Chu lunghang a be lou chu. Athusim sei ta na. Tele ama dinga chu ga gel. Ana dan dan chu. Aji lai mihem khat in in honga thilou iti mihem ni thi che chu. Ipo dan de chu ipi kilo thilou chu. Ahivanga lungmon na khat insunga thum na dam thi. Teng le ipa ham, inu ham khat jong chu sopi ham chu atan khat chu kibol thei jongle imu le atan tai ti kilung. Mihem in phun na ding jong kihol, lhasetna ding jong kihol. Ahivang chu ipi ham tile, mihem chu kikim lou. Hita ve le kiti chu, mihem in ngaichat in khung in a kiu ahi. Ama hinkho chu kavet jat hi chu, boi, atan. Abeng ta bol a. Hung tan atia. Hung kit ta hin, hung kit tila. Langkhat a gei ama ji chu. Insung mi achate khat pe cha lai tan chu mu le. Hichu, hichu, ma ha. Ahijong chu pat leiset ahi, hichu suh ding. Hichu lai tai tho jong diu a chu Pathen. Itahsan nau chu ibe kit ding ngai. Hichu ta insung mite ding ka sei nom in. Teng le, tunia hin, ipu ipa chonna hile, khankho le kiloikhom upa ho hi. Komun. Tuni hu masanga chun upa ordain sese athi ta, upa ordain ho sese hin, sum kadong khom un. Teng le, upa ordain loinu khat go athi ta, upa ordain loinu he tin, upa ho sese sum kadong khom kit un, kana chin. Hia in houbung sunga worker ho hin, che di thei poi, nangho se pon houbung kin hin atong ni ve. Sum le pai tho nangho houbung le pudoh thei. Ahin tiuvin, pon kipe hoi houbung in ahin la pat na ta hi. Upa toh khompi chu amin in, mi hi khat na jel a chu ga kiu mai in, ahin houbung sem tu hung hi ta nei. Hia chun tuna hitobanga chu upa chanpi ho kon in loi khat eidalhah tau le. Tuna hi pon tung khat tu. Hia chun tuni i custom dol le, hina dol in, tunia pute dinmun a hung dinga houlim pa pa cha he. Thina khu khat kamu a, tampi a kichena hin pute houlim kave le. Pute hin thikot hon ngai chu. Ahon lou le kivui thei lou hi chu. Chi bou hi chu dong. Thupi pen. Hia chun ma sei ding don bol ding. Tamtah in hei lang lang tampi kisei. Tunin jong, a inleite hin, teng le, houlim ho jouse hin, haosa langa hin, tuni hin, thu kiche um in. Thina kiche, kikhopna khom a hi, dan kiche, khankho khat kiche teng le mihem in, khantou be na jong kinei ahi. Ti hi tunia hin, i ngainau. Teng le, i thilbol ho nau, mudoh be thei khat tampi in don Pathen loupi hen lang. Teng le hicha ka ga seinom pi be le chun. Hia chun ipu ipa te kilhah dan, ipu ten alhah tau le, tunin atoh khompi ho cheng le, houbung mipi te cheng sian ka lhau e. Hichu chun ipi ham ipu ipa ten, thi masa tom pon chang masa ti chu, athi ding la vangse tina ahipoi. Lungset chang masa pen tina ahi chu. Tia chu, mi chu thi jou ta la, achang masapa chu mi 19 in khu chu la. Anunung ho chu, akikhu ding umlou maithei, alon khu lou maithei. Tina tabang hi chu, ngailutna umdan chu, loikhom hi, ti vetsahna in. Hijeh chun ama hi, ichonna dungjui a, thi masa, upa ho lah a tumpun chang masa. Tunia hing chan ho lah dinga, ama hi, mi lin kachansah ta. Tumpun kakhu nau khat. Tengle ani channa. Houbung mipite jousen, tunia hi, pon chu eima divial la jongle, ichonna khan hi. Ama hi, alung keu a um dan nom pon, houbung upa hon akhu chu houbung mipin ikhu ve tia ilah diu ahi. Tengle ani channa ka last a kasei nom chu, chonna le leiset Pathen houlou lai khanga kivui le kilhah ahin, tunia vang hin, isei hi chu, nangma leiset hi dinga kakhu nau hitante kati lou ding. Leiset a Pathen in nahin sol a natong dinga chu gal jou a gal kile ding, na gal jou ding kipapi ve kati ve. Tuna houbung upa khat hina khu kiteh ta, kitah ta, ijo sei tauvin, aji jong toh ding tham ding neilou. Lhacha tampi akium vanga, aji na kai le ache jou lou, acha na kai le ache doh jou lou tam. Haolun chu. Tengle Hao Lalminlen adang ho jong. Pathen lhacha natoh kati, eisolpa bou jeh dan adang. Tengle, insung mite akai chavai thei ti tamtah um ji ahi. Amaho hin, tosot jou tahen lang bol ta atamjo hin, ama hi hi nei tei ti. Ko hile, hitabanga insung mite chu Pathen natohna, atohna uva chate hamphat nei. Tengle insung mite tunia te jong, hitabanga chu atoh thei chan tong hen tia chu, alha jeng kiti, subu umlou. Pontu kasei ahin. Amavang ipu ipa chonna leiset ikhankho itho ahin. Chuche louvin, tua Pathen itahsan nauva kona, Christian khat ihinauva konin, keiho jong, aum chengse le, mipite, houbung mipite se hin. Nang banga Pathen in, tua hi gal sat laitah, gal inei uvin tun. Hiche gal hi iti jo diu ham ti tahsa lhagao a tua ihin pet laitah u. Hibang banga chu ama jong tunia hi tahsa jong ajo lampi khat a. Tengle lhagao a gal jou pa hin na gal jona kaja nau salam kapeh uva. Hiche gal jona pon chu nache a nangma pa keiho kahung tengle eina lamto dingin nangma chu pa anga gal jou a pon kahin silpeh u. Kalhah u ahi. Kakipah nau tina ahi. Hijeh chun, houbung mipi tolsung, houbung mipite ho jouse ding u hitin. Upa ho thum chun, hung tin, keiho din. Hichu eiho. Tunia, upa pu ilhah nau le, ikipah nau, isei nau, Pathen loupina kit itoh nau chan hi tante. Tolsung houbung mipite jouse, ding suh te. Ka ngaitah u le, ka sahtah u, Upa Haolun. Natoh khompi ho chengse le, tengle, khosung tolsung houbung miten. Leiset tunia kilhah nau, a kona kingailutna le sahna, Pathen loupina ngai kipuna kahin khuh ahin, natoh phat ho jouse chu houbung mipiten, hiche apha chu kagel uva, nangma Pathen thangvahna kahin nei theina diu, nangma chunga kipana le Pathen loupina phatthei eipeh diu ni Pathen katao e, chan chu kakipana hitante. Lamkai thalheng in nachung cheh uvin kipa thu kahin phong in ahi. Athumna in, sopi, Christa a sopi deitah um Pa Haolun hi ka it uvin, ka ngai uvin, chule ka hom tho lheh uve, houbung miten. Ahinla, hinkho kiti hi, khatvei pen a, khatvei thi hi mi jousen apel thei lou. Pathen thu guilhunna, ahilouleh Pathen loupi kiphonna khat ahi jeh in, insung mite jong tunung tuban le tiso kana anei talouva, Pathen thangvahna inei jo diuvin kiti uvin ahi. Keiho, seiding ham, houbung lom sunga, KCU, KCN, KCK, GMS, chule CT langa kona Upa Pu Ngailun le ama jana ti ding ham. Kin kanei nom uvin, hichun abanchan KCU, KCN, KCK, GMS, CET, i um leu lamkai ho chu hung dingdoh utin, i phat u, hung kilung pante. KCU, KCN, GMS kiloikhomna sunga hi, abibi a, advisor na kinei soh kei jin. Hichun, GMS Gospel Mission Society a hi, Upa Pu, Upa Haolun hi kana nei u hin. Hijeh chun, kaloi ho chun Pu hin choi doh un lang. Ama lhahna jong hin tin, pon tum hi la, phupi u tin, phante, loi ho. GMS bahkai jouse, hung che u te. Aveng veng a lamkai ho jong hung doh u te. Ateng le, kumbul a kana kilolna uva chu hile, Upa Pu jong ana jaovin, tuchung thil amanna um jongle, pon se talou ding, ngailutna jal a, insung kilhamonna dinga tia sum jopi ding ti ama advisor pu jaona hi kana nei kha u hin. Hijeh chun insung mite khat penpen jong hin kilahpi diuvin Pakai mina kahin tem u ahi. Kipa umin, tuni nikho imasang uva lum Pa Haolun, keihon jong, hiche Christian Church Pimol pate kiloikhom hon jong, kangailut nau vetsahna in, hiche alupna kong hi katoh peh u ahi ti chu ga phondoh u hintin. Upa Haolun jong hitobanga pate na kiloikhompi chengin kangailut nau vetsahna in hiche khopi juna jot ding kong hi kahin toh peh uve ti chu kaga phondoh na chan chu tante. Kipa e. Houbung lom langa kona phat ban chan chu hintin chule, keihon kabol thei u ti ding ham. Kangailut nau le kalhah nau vetsahnan ama hinkho thusim chomcha hi isim sao, ijah sao jongle ama lhahnan mipi jah thei dingin simphona khatvei hin ding kate. Upa Haolun hi aumtalou Pu Paojachung Doungel le aumtalou Pi Chongkhol Doungel Laigilga gup lah a ani channa ahin, Pakai kum sing 1973, 29 Tolbol nin Leilon Vangkho a ana pengin ahi. Christa tahsan pilhing kiphotchetnan, nisim 25 Tolbol, 1987 kumin Pastor K. Lala thempu inan tuina lutnin ahi. Apenna kho Leilon a kon Pimolding Vangkho ahin jot kum, Leilon a kon Bijang ahin jot kum, 1982, Bijang a kon Gangpichai ajot kum, 1983, Gangpichai a kona L Khonung, L Khonung a kona Pimolding Vangkho kum 2013. 1990 kumin aumtalou Pu Letchung Doungel le aumtalou Pi Neikhothing Doungel Laigilga gup lah a, aneopen Nu Phalkim Doungel toh damsunga chengkhom din dan ngaiyin kichenna ana nei lhonin, Pathen vangboh jalin pasal nga le numei khat ahing lhonin ahi. Upa Haolun hi Pathen thu khohsah mi khat ahina toh lhonin, houbung sunga jong ajo chanin pan ahin la to peh in, Hitia pontho tah a pan ahin lah touna bana, houbung sunga lamkai chengin upa ordain bol dingin pha akisan, nisim 25 lhalam 20, 16 nin Reverend Janglet Lungkim, Moderator KCC Manipur Synod thempu hinan, Pi Molling Christian Church muna upa ngapvetna ana changin ahi. Houbung lhacha na ana tohna ho, Missionary Chairman, Karbi Anglong Assam, Khanglai Chairman, Gangpichai CCpur, Houbung Chairman, Gangpichai CCpur, GMS Chairman, kum 2015 apat 16 chan, Pi Molling Christian Church, Houbung Chairman, kum 2021 na pat 23, Pi Molling Christian Church, Veng Upa hinan, Naosen Melthah houin a ana lhandoh jat pasal sagi le numei ko agoma 16. Achesa kum 2023 Bulte nisim 10 nin tahsa dammona ahin neijin, insung miten adam ding dei jeh in, nisim 17 nin Imphal RIMS Hospital muna Doctor Sachin koma ana puiuvin, anatna fatty liver, gastric, chule BP high ana neijin ahi. Hitichun Doctor Sachin lou le ai peh jalin anatna ahung olin, ahin gelkhah lou, gal le tol jeh in akijenna mun aban chejom thei talouvin, hitichun in muna patsa pharmacy lou le ai kilah in ana kijen tho tan ahi. Kum 2025, Lhakao nisim 14 nin anatna ahung pong kit in, hinlah mihing lunggel in kijen toh, natoh ahin kop kit in, ahile vangset umtah in nisim 17 Lhakao 2025 jinglam nidan pung 11 minute 10 vel in, anatnan jen thei lou khop in ahin phatan, hitichun kihoupi thei kitalouvin angai tah insung mi, sopi u le nao, chule houbung mite dalhan Pakai koma choldo din ana masa tai. Hiche ama lunggel le ama ana jih hin hiche ordination nikho a Jesu Christa natong dinga akipehdohna thu chomcha hi kahin tahlang hi hiche. Jesu Christa houbung natong dinga kakipehdohna ajeh chu chonsetna thita dingsa eingailut jeh a, athisan a eilhatdoh a Jesu Christa dinga hing kahi tah jeh a, kajo chan a Christa houbung natong dinga kipedoh kahi. Hijeh chun Pakai kelngoi pha kahi jouna dingin houbung miten jong taonan neikithopi hat jing uva kahung tao e. Ahin tahlang a Pi Molling Christian Church. Chan chu houbung langa kona keiho phat man chan chu dan te kipah e. Iumnau mun cheh a kona hiche lai muna dinga eihin kou khom uva Upa Haolun, ama jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Chule nikho jing le nisa sa ding ahi, go ju ding ahi kiti kisei jing imu diu ahin. Tulai hin ni sagi sung van thim ding, go ha ju ding ahi tia kisei jong imu diu ahin. Hiche ho ding chu pel thei hen lang le tunia eidalha ding pau hin ana khongai mai thei ahin. Hinla hiche ho chu kham thei hilou jeh uvin, tuni hin go le dai akai lheh jengin, lunggim lunghem puldou nikho toh akilom lheh jengin, thil hi ahoilou langa isei a ahile ipi go jong hi juju jeng a ham tia kigel mai thei ahin. Lunggim lunghemna a hinkho iman laitah uva go le dai ahung ju jong hi akilomna in gel mai u hitin. Ajeh chu go le dai jusah thei jong Pathen ahi ti hi ina gel diuvin kahin tem masa uve. Adang ichalhah masang uvin, ikiloikhom nau munpi a konin ngansena khat gabol utin, KCC Manipur Synod minin jong tunia eidalha pau, sahtah Upa Haolun hi Synod in jong lhahna ti ding hamin, ama chunga hin ponkhuna khat ga nei u te ti hi, phat masa a iga phon to lhonin, Synod a chu tua mopohna nei jong ihung um sao sao jiuvin, hung kitho khom ung kating, Synod a KCU a chairman pa ahin, chuteng le Bungmol Gambih a pastor pa ahin, eiho Gambih pastor lui pa ahin, hung ding lhon in tin, pon hi Synod thalheng in, Synod min in hin khu lhon le kipah min te. Kipah me, jan hi athu kijah le aman eidalhah u akihetna kona angailu tamtah, agelkhoh tamtah lhang sunga jong imu uvin, kiloikhomna chom chom in kiloikhom utin hijong leu hen, ijat nau phat phat na iumna muna kona ihin del cheh ho hi jan hi apat in kei jong kamit tah in kamun. Hichun khosah kholhang a houbung mi ho, ja um tah tah ho lamkai ho ahin, chuteng le tahsa kivaihomna lamkai dang dang ho ahiuvin, tuni ilhahdoh ding pau chungchanga hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit nom in ahi. Jan hi chun Gambih level a jong chu kijahto ding ahilouleh keima tah hin phone na kijahmat ding jong chu apet tah chu aboi, kijahmat to theilouna phone ho them aboi jong ana um in, hijongle hiche ho chun eisumo jou pouvin, tunia ikin diu jong gelkhel lampi a chalha thei a ium jeh uvin jong Pathen kathangvah kit in ahi. Gel sangin houlim jong anom in, sei thei thei jong hung dingdoh ho jouse a konin jong ina ja tauvin, chuteng le ama hinkho thusim ho jong hi akisundoh keu hilouva, neolai thusim he ho, chuteng le insung mi ho a konin jong ina ja tauvin, eihon ihet ho hi themkhat hiding ahin, Pathen le ama kihetna jong tampi um ding, chuteng le Pathen in ama hetna jong hi aneo a pat, ahung pen masanga pat nahetna ho chu hiding ahin, leiset adam sunga atohdoh, athamdoh ho eihon imelchih jou pouvin, Pathen in abonchan hesoh in ti ti jong katahsan in ahi. Hichun tunia isopi pau hi i-it uva, ingai uva, ihomtho uva, insung mi ahin, avenga ahin, houbung pumpi ahin, lhang sunga ahin, Gambih a ahi kit in, ki-it mama jeng uvin. Tuni nikho a hi geldoh thei chu tolsung keuseh a isim uvin, upa li bou kaum tauve itiuvin, ikingaiset lou diuvin kahin tem uve. Ajeh chu Synod pumpi a isim a hijongle upa khat ilhasam chom uvin. Hichun idam uva ahile, Pathen in athah thah, ahat jo cheh cheh jong eihin peh diu ahin. Idam sung uva tuni upa ahi jin, upa ordain khat na leiset hinkho ga amanchai thei kiti hi hinlo umtah, ahilouleh loupina tah, chuteng le thangset umtah, ochat umtah dinmun chu hidingin kagel in ahi. Ajeh chu mi jouse upa dinmun a iding thei pouvin, mi jouse jong hou lamkai ihi soh kei thei pouvin, Pathen deisah a ama jong hichan dinmun ho ana chang hi kipapi umtah ahin, abanin thangset umtah jong ahi e. Itohsot nau, itohchom nau hi eihon vang isim u ahin, hijongle Pathen in vang sottah atohsah ding, tamtah atohsah ding chu ama thilgon dan jat chu min tin, sottah tong ho jong, chomcha tong ho jong Pathen natong ihiuvin, Pathen a dingin vang thakhat isoh kei uve ti jong geldoh thei ahi. Ajou tengle Pathen vahchoina la khat sakhom utin, houbung la 196. Hinlai natoh kachai a, tuiso kagalkai teng ti hi ina sahkhom diuvin la lamkai hon ana hol un lang, Pathen thu mun khat hin sim inge kati. First Corinth bung 15. Chang 20, tunvang Christa thina konin kaithouvin aumin, a-imumilsa ho thokit tei ding photchetnan apangtai. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Thina hi mihem in chonset jeh a ina kilamdoh u. Pathen in ichung uva avaihomna hi semtil laiya ana um ahitan. Hiche a chu ithi diu hi ibat soh kei u ahin. Pathen mi huhhingna kidang loupi tah chu i Pakai u Jesu Christa eihin solpeh uva, aman chonset thina a kona eilhatdoh uva, alim jong amatah in athoh a thina a kaithou a um a. Hiche banga chu ama thina a kona athodoh banga eiho jong ithodoh diu, ama toh tonsotna ilenkhom diu hi aman eivetsah uva, eihetsah u ahin. Hiche itahsan jeh uva chu tunia hi Christian hinkho ahiloule Pathen tahsan a ikiloikhom thei u ahi. Hichun tunia isopipau, ilhachapu toh ikikhen nau chunga hin tahsa thudol a chu lunghel, puldou, lhasetna, gimna, hesohna, aneopen a seiya dinga insunga thomhaona, veng sunga thomhaona tampi leiset mihing ihinauva hi thohnom umlou tah hi ichang uve. Adang dang jong tampi hahsatna isimbe thei nalai u ahi. Hinlah lhagao thudol a vang hin Pathen thutep guilhunna ahin, aban le Pathen loupina ahin, eiho dinga itoh ngah phat u jong ahin. Ajeh chu Jesu Christa athi a thodoh banga eiho jong ithodoh kit diu hi itahsan nau ahin, ikibulphu nau ahi. Hiche a dinga chu tunia jong hi eidalhapau, isopipau, ilhachapu hi athou kit ding, ahilouleh athodoh kit ding kinepna chu ama hi ilhahdoh u ahi. Hichun kinemlel pou hitin, kingaise pou hitin, chuteng le lunglha tenin thoudoh lou, thoudoh theilou helin lunglha pou hite ti hi ikitep nom nau ahi. Hichun Christa thina a kona kaithou a aum banga chu eiho jong hiche i imut nau va kona hi Pakai aloupina a hung kit ni le thoudoh kit ding ihiuve. Hichun hiche a dinga chu kinem a lungmong a i um joh diu hi tunia i bol thei u hi dingin ka gelin, akoi ihiuvin, i ngailu soh kei uvin, i homtho soh kei uvin. Hijongle ama toh kikhen lou thei chu ihi tapouvin. Hinlah phat khat le Pathen thutep guilhun ni le ama toh i kimuto kit diu hi tunia i kinepnau hing jing i koi diu chu i bol thei sun u hi dingin i kiseipeh nom uvin, i china dinga chun pan la jou te ti hi i kitepnau ahi. Hichun tuni hin insunga mipa, chuteng le Houbung sunga ilhachapu, chuteng le veng sunga jong ikineppipu lhachapu, aman eidalhah nau chunga hin ngailu lheh jongleu hen, tahsa le lhagao kikhenna um tah jeh a chu ama hi leiset toh, leiset soh dinga, leiset toh chopel dinga ithahdoh diu ahin, hichena dinga hin Pathen vahchoina la khat houbung mipin sakhom uhitin, ikalson doh theina diuvin Pathen henga taona hi Bongmol Gambih Pastor pan taona in neipeh uvin tin, hiche taona chu ahung kichai teng le houbung lhacha ho, pastor ho, chuteng le upa ho masa uving kating, aban le alung ngin in jui uvin tin, chujou teng le insung mite le houbung mipi aban bana ihung kijot diuvin iga khetsah uve. Pathen vahchoina la sakhom uhitin, kasei bang taona hi Pastor pan, Pastor Ngullet, Bongmol Gambih in ihung manpeh diu ahi. Bonchan dingkhom uhite. Akou hi la kisa sunga hin lhacha hon hung sutup leu chun kipa um inte. pul to vai na thi. Big rock. Because of the big rock. Thu mun khat sim masa ute. Pathen lenggam alo thei pon, mon mang thei in, mon mang thei lou alo thei poi. Ven thuguh kaseipeh uve. Ibonchauva, ineh imut min soh lou diu. Ibonchauva, sumkon gin nukhah pena chu, mitphet kah hai khat sunga, ikikhel soh diu, ikikhel doh soh diu ahi. Ijeh inem itile sumkon hung ging ding chule mithi ho monmang thei lou dia kikaitho diu, eiho jong ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu monmang thei hin monmang thei lou akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Hitia chu monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon tengle Pathen lekhabua kisun thucheng, Jonan thina avallhum tai, Vo thina, najona hoiba ham, Vo thina hoiba ham, namidena, kiti chu guilhung ding ahi. Thina midena chu chonset ahin, chonset thahatna danthu ahi. I Pakaiyu Jesu Christa jal a jona eipeuva Pathen chu thangvah in um hen. Bidei tau. Pakai lenggam a jong itohkhompi u Upa Haokholun Doungel hi tunin ilah uva aum tapon. Ama hi kholjin koima ache jouse hichea kona hung kinungle kit talouna mun. Chutengle eiho jong chutobanga chu iche uva, phat khat le hitia hi aban bana ihung che uva, ikimuto khomna diu mun hi jona ana che masa ahitan. Eihon tunia ibol thei sun u hi ama tahsa ilhah uva ikikhen diu hi ibol thei sun u ahin. Hinla Pathen thu inga isimdoh bang uva, nikhat le Pakaiyin thokitna nikho le mithi ho jouse jong akaithou a, eiho toh ilen khom diu hi ikinep diu chu ahi. Hichun leiset a hung kisem, leiset a iche kit bang uva tunia isopipau tahsa hi leiset chu leiset, vut chu vut, soh dinga ikoidoh diu ahi. Hiche melchihna chun leiset akoi inge. Hichun alhagao vang hi isempau Pathen chule Phatdampu khut a dinga ikoi diu ahin, Pakai Christa hung kit ni le loupi tah a thodoh kitna aum a, ama tahsante jouse hinna lallukhuh kipaman apeh ni le isopipau jong hin akaithou a hinna, tonsot hinna a chu ikimuto diu vin kinemin koi tau hite. Pa henga taona nei hite. Lungsetna le ngailutna dimset. Amen. Hallelujah. Na eipeuva kahinnau jong atep dungjuiya. Hallelujah. Phat khat le kilah kit kapau Pathen in tunia kasopipau nalenggam a katohkhompiu, phacha kei jong kanei u Pakai. Amen. Upa Haolun hi nangma thutep guilhungin achesa jan hi nikhon aleiset hinkho ana beitan. Amen. Houbung min katoh thei u, chutengle adam nalai cheng insung mi khosung min katoh thei u. Chusun u chu ama leiset hinkho abei a kona ama lhahna a kakisah lel u hi kabol thei sun u chu ahi. Hichun jan hia panin ama long chunga hin kangailutnau thu kasei uvin, kakipanau thu jong kasei uvin, kalhasetnau thu jong kasei uvin. Hichun tu phat hin lhan muna koidoh dingin kahung thum tauve. Pakai, hiche kin hi loupina a kakoidoh uva damsel a kakile theina diuvin, akimangcha ding jouse tha le jung lungthim hin panpi inlang, mipi kabonchauvin nalhagao a eiumpi diuvin panpi ngaichan Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Lhanlai ho ni sungin mipin hin vaseila khat sakhom. Alamkai ho, Jerusalem keimai nu. Nang chun nasei di chu. Aho sit, bula tun am. Adan chunga kini ga singdol tin, chiu teng le. Houbung chairman pan, na hin mang tin in lang jot tin te. Upa Haokholun Doungel, 29/1, 1973 to 17/3/2025. Pathen henga taona nei te. Alopi pen, eingailu uva, tuchung katao Pathen. Akonin, thunlo bou tam, thil tamtah lah a konin nangin neichom khen uve. Natong cheng khut lha keng lha nangin namangcha in. Khut choi hem le thal choi a natong kahi. Hiche ho jouse hi ngailutna neilhatpi jal uva. Hiche thil loupi tah ho hi chai thei a neikoi u. Angailutna kamau eipui jing uva nang nahi jeh in nakoma kipa thu seiyin nang kathangvah in ahi. Kamau hinkho nangin neipui jing u. Hiche toh jona kanei chung uva damsel a in mun kalhut kit kahse. Na ngailutna lhagao vin eilhonpi uva damsel a in nalhung thei kit dingin. Na ngailutna lhagao vin neivop un tin jong kataovin ahi. Hichan geiya jona neichan u nakoma kipa thu seiya. Malam kahinkho ngailutna eivop kit diu ngaicha a nakoma kataonau. Athisan theng ta. Lim kila bo re, lim kila bo. Ga ding un. Lim kila. Na li ti ana anu mas. Dia ko. Ana le na. Me with What is it? Felix. So beautiful. Danger Ome. Danger Ome founder. Danger Ome, look here. We are back. Back towards home. Sai le pe ta pa me. Ha? Inu ka phau tu na. Phau tu ti khat bek don na te. As in pha nga da. Need to be. We can do like this also, okay? Nice. Nice, is it? Very nice, cameraman.